RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kumpra bo weganan di Lotto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Lotto Lotto Lotto! Nos pi gana! Lotto Lotto Lotto! Weganan di Kòrsou! Lotto Lotto! Ku Lotto di dia! Lotto Lotto Lotto! Zodiac Victor! Lotto Lotto! Instacash! Lotto Lotto Lotto! Ban gane! Lotto sinku, katochi one off, Multi X Lucky tres, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo hole dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Logra bo metanan di fin di aña ku e Alegria Express di CMB. Fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo dòt kòm. Kiko ta nifiká pa ta un Rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ku e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ta bria. Pa conecta. Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta. Rikititi, taka taka. Ban conecta. Sinti energia y alegria. Cu Setar. Un bon Pasco y feliz Aña Nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Katochi, One Off i Multi X! Pa merdia of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Kachi Tur dia Kachi! chèns di gana mil Ku florin! Kachi Kachi! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. Aruba Airport Authority, conectando bo cu mundo. Yey! Mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bayenan, binkinan, no fayanan. Unda bo ke bay bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu of Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, ki t'e plan? Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundu ta den bo man. Bo aventura ta start kinan. Ey, mundu ta den bo man. Pa ke ta pa bo explora. Bo por cruza cualke lama. Bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man. Pa ke ta pa bo explora. Bayenan, binkinan, no fayanan. Awo ta bo turno pa kompartí e magia. Saka un potret ku e persona ku abo ke konosé mundu kuné. Skibi unda bo ke bai i kua ta bo aerolínea favorito i tag Queen Beatrix International Airport riba Facebook huntu ku e hashtag Mundu ta den bo man pa asina abo tin chèns pa ta un di e ganadornan di Triple A su regalo speshal. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas, bo ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña, ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo punto nos curazon. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco. Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Un, dos y un, dos, tres y. Di chikito te grandi, kasi 76 mil ciudadano ta nos cliente. Mas di 4 mil dunador di trabou, mas cu 46 mil trahador. E viudo y huerfanonan tambe por conta cu nos y casi 24 mil adulto mayor. SVB Aruba ta brinda e seguridad financiero na tempo y corecto, cu servicio eficiente y cu empatia na tur cliente. Feliz dia di fiesta na henter nos comunidad. Un prospero 2026, celebrando 40 aña di pais Aruba y SVB Aruba. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Solo un feliz merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper contento di tei un biaha mas cu bosnan. Nos ta den e recta final contando e ultimo dianan pa loke ta aña 2025. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Gloria tin e restaurantan awor aki pa bo pasa come dushi merdia y tambe atardi y anochi. Bin, bin un rato pasobra Starbucks ta habri fo'i tren pan caba. Tambe corda ariba Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Olive Garden ta warda riba bo awor aki y tambe PF Chang's. Tur tei awor aki. Bin come dushi, bin mira bo pelicula tambe na Gloria. Cuator bay ariba caba bo por cuminsa mira peliculanan aya na Gloria. Stay and Play tambe ta habri despues di cuator. P'e muchanan por hunga eiden na Gloria, bo por sinta fo'i tren pan kaba, traha trankil ku bo wifi etc. Etc. Esei ta na Gloria ku ta warda bo. Bin Gloria! Tambe Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, burrito, chalupa, ey tur ta warda riba bo. Awe ta Taco Tuesday, dawe ta djamars, Taco Tuesday. Come un combo, busca un combo, agrega un taco pa solamente un florin cu 50 cent. Esey ta cu Taco Bell awe. Cora tambe ariba nan steak cheese, steak grilled cheese burrito. Nan tine pa bo tambe. Esey ta na Taco Bell. Ey, Ritz tambe ta ey. Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz L.G. Smith Boulevard y Ritz tambe na Bubali ta cla pa yuda bo. Sí, pasa un rato, bishita cualke un di e Ritznan. Sí, bishita cualke un di e Ritznan awor aki. Nan tin lunch, nan tin e super sabroso tambe, ice cream super, masha dushi mes y e basketnan tambe t'ey. Mainta trempan nan tin desayuno tambe, pastechi, sandwich, tur esey nan tin pa bo. Aruba corda tambe riba figo, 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 Dakota, pega cu Ritz Dakota, bo mes por prepara bo mes un pasta y tambe bo pizza. Awo merdia te cu anochi nan ta habri. Urataka Center tin su special pa bo merdia. Bay bay Urataka Center, bay bay busca, espera un poco. Bay Urataka Center y bin busca bo special awor aki. Tambe nan tin chicken wings, no solamente chicken wings, nan tin pa bo tambe bo bo pizza y awor aki cuminda cayente special ta warda riba bo. Bin, nos ta warda bo na Urataka Center. Tambe corda ariba Terras Bar and Café na Sabaneta, pegá ku Ritz Sabaneta. Nan ta habrí sin kor, kuminda masha dushi mes, kòktel di sinku pa shete den preis spesial i tambe te ku anochi un or, diesosor un or, nan tei tambe ku un dushi ambiente, un bon koi bebe, etsetera, etsetera. Nos ta warda bo na Terras Bar and Café. Red Fish ta keda riba Sasaki, Orange Plaza. Bo tin gana di kome piská, bo tin gana di kome kalkó, kabaron, filet di piská, piská korá hent'é, bo tin ku yega serka nos. Bin pasa un rato na Red Fish awor aki ku ta habrí te ku oranan di anochi. Bin awo, bin kome piská. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket, diesun florin ku sinkuenta sèn, bo tayo di kuminda Ta sali den bo man bai afó. Sí, bin, pasobra bo abo ta disidí kiko abo ta kome. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, combonan, tur ta warda bo na es momentonan aki na Wendy's. Tambe mi ker acorda bo mesora cu bo ba haya fo'i shetor caba bo desayuno. Wendy's ta habri pa desayuno cu webo fresco den bo pan. Pasa busca di bo fo'i tren pan. Kowloon! Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Awe nan ta cera, mañana ta habri. Y corda cu nan tin e Christmas menu tambe. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Nos ta warda bo. Bin, dos ochenta diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish cu ta warda riba abo pa asina abo busca bo cuminda, bo special of bin come bo pisca na e momentonan aki na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Nos ta habi tren pan te cu oranan lat di anochi pa abo come saludabel tur dia. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Eat fresh, eat healthy. Wrap, salada y sop. Café Marily, Stoba Rubiano. E ta keda net despues dje retondonan pasando Santana na na playa, na bo man drechi p'e Stoba. 583 1889. Marina Pirata. Marina Pirata ta será awe, mañana ta habrí pa bo sinta riba e pir, rondoná di piská i saboriá bo seafood. Oxygen Cocktail Lounge ta keda pariba di pòst di ambulans na Wayaca. Bin kome bo special. Nos tin preis spesial, kuminda na bon preis pa abo sinta kome òf bo bai kuné na Oxygen Cocktail Lounge. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Bo tin gana di come galiña, bo ke esun spicy of bo ke e original recipe? Awel e ora ei Kentucky ta warda bo. Three piece, five piece, nine piece, diesinco pida y bintiun pida tambe nan tin. Esei ta e barrelnan. Bai Kentucky, busca bo ke come awor aki. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Kora bon, loto di dia awe ta para na 54 mil. Loto 5, 100 mil. Mini Mega Plus pa awe, 440 mil y cu 7 florin bo por gane. Wak pa cumpra bo loto, dal bo Insta Cash na bo rebendedor preferi bo ta hunge. Machine mes ta saca ganador. Dal bo katochi cu bo Lucky 3, hunge, anto hunge Multi X riba dje y bo ta multiplica e premionan ora cu abo gana. Marichi Printing, abo ta bezig cu grupo di carnaval etc. Bo ke haci un evento, enton bo mester di shirt, nos tin tur size, tur color, cantidad cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sí, e ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta warda bo pa asina abo bin come dushi cuminda merdia. Nan tin un lunch special masha dushi mes prepara den nan cushina. Fo'i mainta ocho or caba nan ta habri tambe cu coffee, te y bo desayuno zuiver zuiver. Y nos tin hasta un dining room priva pa bo tene bo reunion of come cu bo coleganan of haci un celebracion den dje cu un comemento. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Nan ta habi cinco di marduga pa abo bin train y tene bo curpa den condicion. Tur tipo di machine pa bo train bo ta haya na Hardcore. Bingo Aruba otro aña nan ta y bek y nan ta bisa Aruba danki pa sostene nan. Den tur e weganan di bingo kaminda hopi hende a gana plaka. Serbes Balashi, Aruba su serbes, no serbes nashonal. Esei ta Serbes Balashi, Serbes Balashi, tapa kòrá. Pringles, potato chips, Bo mes sa, snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu, esei ta bateria Duracell. Buska bo bateria Duracell tur kaminda. Purina, kuminda pa bo maskota. E freskis p'e pushi, e dog chow ku e puppy chow ta pa e kachó. Esei ta di Purina. Purina, na kompra, nan tin un kampaña awor aki pa ku Purina. Subi nan página i haya sa unda bo tin ku kumpra bo Purina i mas ku 25 florin bo ta partisipá pa gana 1000 florin cash òf tambe un aña di kuminda grátis pa bo maskota. Kòrda tambe ku ta bai tin Un evento caminda cu abo por hay un potret bunita cu Santa Bestial, Dog and Cat Event. Bin saca potret Santa Claus hunto cu bo mascota y esey tabata na Bestial y e dia ta bay ta dia 20, dia 20 e ta bay ta. Prolift na Eagle Bowling eynan nan tin nan showroom pa asina abo. Pa asina abo bai buska bo forklifter, bo pallet jack. i hasi bo trabounan ku karga pisá. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal, tèstnan di sanger, chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei bo por hasi ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, ambiente te ku tres or di siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta e ambiente ku tin na Molen. Pafó tin un truck tambe. Saboreá bo kuminda na Molen. Food Fit, Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Buska bo Birkenstock, bo fin comfort. Tambe Hush Puppies, Caprice, tur esakinan ta sapatonan slof, sandalia ortopediko ku abo ta haya na Food Fit i Birkenstock. LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, kòrda riba Backstage Salon, pasobra bo pia i bo man su huñanan mester ta nèchi kòrtá i limpi. I esei bo ta hasié na Backstage ku e profeshonalnan ku tin einan. Reservá awe, 583 35 11. Island Finance ta yuda bo ku un préstamo. Bo ke bai biaha, bo mester un sèn, bo mester kumpra konan, bo ke kumpra regalo, bo ke regalá bo mes algu, bai Island Finance buska e plaka. I nan nan tin e plaka ku bo ta buskando, bai un di e branchnan i bo ta haya bo préstamo mesora. La Moderna, pa kus di pueblo, paña pa henter famia, kargament di paña yega pa mucha. Bo mes sa, tin biaha ta difícil bo haya un paña bunita pa bo yu. Awel, awor aki tin paña pa mucha na La Moderna, pa kus di pueblo, yega pa adulto, di mes tambe tin pa hende hòmber i hende muhé. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo, esei ta keda, nan ta keda na Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shaba. Bin, tur loke bo mester pa trabou di karpinteria, tur loke bo mester Pa loke ta instalashon di koriente, nos tin nan pa bo. Nos personal ta atento i ta yuda bo. Tambe kòrda na Super Do It Center nos tin un supermarket ku tur loke bo mester pa bo kas. Nos tin nos mesun bakery. Nos tin pan, bolo, beleg, hopi kos dushi prepará den nos bakery. Nos tin fruta, berdura, karni. Nos tin pa bo tambe un sekshon di paña tambe na Super Do It Center. Bin un rato, parke lòt amplio pa bo shòp trankil pa tur kos pa bo fin di aña. Wing Tun Home Center ta muebla bo kas. Kon bo laga? Nan ta muebla bo kas kompleto kompleto si bo ke. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta schuin tegenover di Topcar aki na Playa. Wing Tun Home Center ta kla pa yuda bo muebla bo kas. Nos tin lay away plan paga poko poko. Kashi pa kushina tambe nos tin bar di quartzstone, marmer, granit i tambe kashi pa pone den sala, kashi pa kamber, kashi pa baño. Nos tin delas un ko kamanan di diferente size. I pa bo kushina, bar, restaurant, tur tipo di glas, kelki, pa basha tur tipo di drinks. Nos tin baki pa warda kuminda, nos tin weya tambe na kantidat pa bo pa bo restaurant, pa bo kas, etsetera. Bin bishita nos, nos ta warda ariba bo aya na Wintun Home Center ku tin tur kos pa kas. Cool Squad San Nicolas, bo ta buskando airco nobo? Awel, e Merry Sale ta on, 529 e aux ta kosta. Anto tambe nos tin e Boreal Tambe ta bai na 529, bin buska di bo pasobra esun di 429 a kaba. Cool Squad ta keda na San Nicolas y ta warda ariba bo. Candle Oil, e miho azeta, boter kora, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Azeta pa motor di auto, motor di boto, azeta di gear oil y tambe diesel, gasolin, cualkier tipo di motor den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Us'é, pasobra tin mihó azeta. Bekwin Lottery, sorteo di diario, Super Four, nos ta bende bo. Sí, dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwin, drenta den kumpra bo numbernan. Ecotech tin e bakinan di sushi. Oan bo, nan ta on kompleto awor aki ku nan baki di sushi. Esei ta Ecotech ku tin un kampaña awor aki di Pasku pa bo hasi limpiesa rònt di kas promé ku aña kaba. Bakinan ta bai na bon preis. Anto e ora ei, Reserva di bo, 594 37 57. Awe bo bai reserva uno. Esun di kuachi nobenta. Sigur no? Ma pag'é kaba kla pa asina fin di aña limpiesa total ta loke ta bai tuma lugar. Aruba tambe un rato mi kier akorda bo ariba Alto Car. Bo ta buskando auto nobo, bo ke habri aña ku un auto nobo, bai Alto Car bai buska bo auto. Eléktriko, gasolin, diesel, SUV, sedan, pickup, double cab, tur e autonan aki nos tin pa bo. Y campeon, tin bo, tin bo. Tin bo mulato pa bo, Kampion tin bo pargo pa bo i Kampion tambe tin bo piská kòrá di plato. Yega na Kampion, siboyo pika temperá ta warda bo i tambe banana pa bo hasa i hopi kos mas ta loke nan tin pa ofresé komunidat di Aruba na Kampion Self Service. Smart System Security, alarma, kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Smart Systems tine 588 4259 ta e number di telefon. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Bebe Oxi Plus tur dia. Na Botica Santa Cruz bo ta kumpr'é. E ta bon pa bo kolesteròl, triglicerides, pa pa suku, pa preshon. Delas di un kos Oxi Plus ta bon i esei ke men bo ta biba salud, bo ta biba mas largu. Kumpr'é na Botica Santa Cruz i bo tin chèns di gana un flat screen TV. Kooiman, material pa arma bo kas paden i pafó. Plaka kaba ku bo. Net net bo falta algun kos pa kaba e kas, nos ta fia bo e material i bo ta paga poko poko pa bo kaba ku bo kas i habri aña kontento den bo kas nobo. Tambe tur loke bo mester pa adorno, nos tin un katalòg kompleto. Bai buska bo konan pa dòrna kas i pa pasa un dushi temporada di fiesta, tur dòrná ku konan di Kooiman i e vèrf tambe pa vèrf bo kas pa habri aña di un kas koló fresko, Kooiman tine pa bo. Wine and Dine su restaurantan Bo tin Surfside Beach Bar pa bo di kura di airport. Bo tin kinan tambe aki na playa ke pasa ta warda bo. Nan tin lunch awor aki i nan tin dinner. Café de Plaza ku ta habri for trempan. Bin kome na Café de Plaza of ban di hotel Sopranos. Ademas di Sopranos bo ta haya tambe Salt and Pepper, Fishes and More, Tango. Tur e restaurantnan aki tei awor aki i pa bo kome atardi, dinner i asta lunch na Salt and Pepper. Bo ta haya tambe Hadikurari ku ta warda bo. Hadikurari. No solamente Hadikurari pero tambe Mumba. Nan tin breakfast, lunch, dinner i ambiente den ora di anochi tambe. Esei ta Wine and Dine su restaurantnan. Airtec na playa nos ta bende bo bo airco. Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Der Santa ta pone airco na bon prijs. Anto e marca Gri, 729. Bin busca bo airco nobo nobo y tambe Midea, 529 florin. Esey ta Airtec, 583, 9944. Yama nos, airco lo yega. Apex, Barcadera, Santo pa basha, Santo pa pleister, klinkers, pavers, bloki, cement, cement fresco pa bo trabou di construction, empaketá na Aruba mes, Apex tene pa bo y nos ta deliver tambe. Yama Apex awe. Post Aruba NV. Post Aruba NV kier acorda bo cu nan tin e servicio corporativo pa bo compania. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Tuma contacto cu nan Awe, i laga nan hasi trabou korporativo di kurir i boude pa bo kompania. Un sei sinku, Number di forenses. Na momento ku bo ta envolví den un aksidente, yama un sei sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Tur loke nan dokumentá ta bai na bo seguro. Kiko esei ta nifiká? Ku na momento ku e kos nan yega, e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Ta lokual ku bo ke. P'esei nan t'ei pa yuda e pueblo. Un sei sinku, Forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Hopi trabou nan tin, pero nan ta yudando e pueblo ta kaminda ku nan por, pa asina stòp tur likmentu den temporada di fin di aña, pa bo pèrdè konan den bo kas ku e dak ku ta borá. P'esei tuma kontakto ku nan, tur tipo di dak nan por handle. Tambe Na A to Z nos ta hasi trabou di construction, sí, trabou di construccion, bijbouw, basha vloer, decha muraya, renovacion, nos ta handle tur ko pa bo. 741 48 10, esei ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edificio abou, move un container di un lugar pa otro, ta parti di servicio di Atco Heavy Equipment. Office Systems e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Ordeners, pen, potlood, envelops, pen di tur color, markers di tur color. Abo ta un educador, bo mester conan pa traha den klas, nos tin nan pa bo. Bo mester un desk adjustable, nos tin e pa bo. Bo mester di stoelnan di sit on this, nos tin e pa bo. Bin Office Systems. Agenda di binti binti seis tambe ta ei. Prepara pa un cambio di aña cu bo administratie up to date danki na Office Systems Aruba. Nagico, Sigura bo propiedad, bo vehiculo, seguro di entiero, seguro di biahe, seguro di bida, nos tin tur! Tur esei Nagico ta bende bo. P'esei mi kier a bisa bo, pasa na Nagico. Bin Nagico, sera bo seguro. Nun pakete kompleto i haya bon preis tambe pa tur kos sigurá. Habri aña 2026 bon sigurá. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo mester kopa laba outo pa laga bo outo ta shine, tapa di wiel pa lanta e style di bo outo, wiper pa e glas ta limpi tur momento ku e awaseru aki, tapei tambe pa bo outo ta nechi pa bo Bo mes sa, un auto sin tapijt ta fastioso. Tambe bo ta haya taira. No solamente taira, pero tambe nos tin bateria. Nos ta bende, nos por order piesa. Nos tin tur kos pa service bo auto. Esei ta na CarQuest. Unda ta keda? Piedra Plat. Tambe corda ariba Fast Ticket Branch, 24/7 packages. Einan ta caminda cu abo por. Kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ka bai biaha? Awel, no ta problema. Fast Ticket den branch ta kla pa yuda bo. 583 5353 pa kualke informashon. Pariba di Wendy's Boulevard, einan e ta keda. Ecogas, bòt di gas chikito. Tremendo. Esei ta bòter di gas chikito. Nan ta na bo servisio. Hendenan ta yega konstant ku nan bòter bashí. I paga na bentana. Nan mester di baha for e outo. I bo ta, nan ta pone e, e sake bòter bashí, pone bòter yen pa bo kaba. Mesora. Nan meta sake pone. Na San Nicolas tambe e servisio ta meskos. I manera mi a bisa bo, kampion ta warda riba bo. Pasa kampion, pasa kampion, buska bo piská, bo mulato pa bo temperá i tambe bo pargo na mochi. Ey, nan tin brazí tambe, nan a poko brazí, brazí. Tambe bo ta haya na kampion, si bo ta deseá. Piská kora di plato. Ke men bai kampion buska bo piská paso nan ta warda ariba bo. Laga nos ranka sali ku algun informashon awe pa kuminsá kaminda ku den fin di siman ta tin un okashon hopi spesial. Bo sa ta un proyekto, algo ku semper den pasado, den e kaso ei eks premier Henny Eman tabata un di nan ku tabata pusha hopi. Annie Eman den felis memoria tabata pusha hopi pa asina e hendenan por logra yega na nan kas di FCCA. Bo sa no, tin biaha no, pa konan burokratiko e persona ku ta biba den e kas di FCCA no por haya kas riba su nòmber. E ta paga e kas, pero tin un proseso burokratiko ku nan no por haya e kas riba nan nòmber. Anto e ta e ta fasioso. Bo ta haya, fe tempu di Henny, el a pusha pa e koki, a bin gobièrnu trobe di mep, a bin gobièrnu di avp, pero mi a ripará ku Mike Eman ta keda pusha pa pa e e soño di su ruman hòmber, ku tabata prim e promé promé minister fe tempu di Staats Aparte. I bo sa pakiko nan por a haya e tereno? Bo sa pakiko? Pasobra e tereno no ta midí. Bo ta kere, e ta un bèrgwensa pa bisa, pero p'esei mi ta bisao, pa motibonan burokratiko di nos pais, di nos sistema di departamentonan di gobièrnu, ta pone ku e hendenan aki no por keda kla. So e den tin shap den mi shap, no? Ah, mi ta komo Tin den. kadaster. Si bo bai seka nan paga privá, nan ta bin midié. Bo bisa nan bai bai midié pa gobièrnu, nan no ta midié. Pober hende paga nan kas mas ku shen aña di FCCA, paga e kas, pag'é pag'é òf, pero nan no pone riba nan nòmber paso Dos ambtenaar na kadaster no por, no ta kapas di bai midi e tereno pa e hende pone su kas. Awor ki segun mi ta e ta riba ochenta i piko kas. Shen kas, Pascal, komo shen kas. Ti di hendenan ku no tin ne riba nan nòmber, aunke legalmente kas di nan. Kas di nan. E ta un bèrgwensa pa bisa, pero esei ta Aruba, ruman. Esei ta e ambtenarij, esei e departamento di gobièrnu, e sistema ku nos a traha. Anto e ta zona fasioso, pasobra den sektor privá e konan aki ta pasa. Pero ora bo ta den departamento di gobièrnu e konan aki ta pasa. Bo ta bisa mi ku hende aki ta warda nan kas hopi tempu, nan no por haya konan ofisial total pasobra nan tin mas ku binti aña ta warda pa nan midi tereno di nan kas. E no ta normal. Awèl. Pero asina mes ainda tin un direktor eks parlamentario di mep na kabes di dip i avp ta oké kuné. Ke men nan ta zundra ku nada no ta pasa, pero nan ta hasi un move. Amo ta ketu bai. Ketu bai Robert Maduro na kabes di dip. I tur tereno ta para, ekonomia ta stanká, hotelnan ta wantá, bouwvergunning, proyekto ki, midimei tereno, pero. Bo ta keda na merced di nan, ruman. E koi ta. Den nan man bo ta, no ta mep ta disidí awor. Avp ta na mando, pero mep ta manda. Pasobra i bon bo bisa nan, no, nos por kita hende. Ora ku mep a sinta, nan a kore kena di avp Den cinco speed. Awo, no, no, e, e laga nan, nan termino, termina, anto e ori nos ta bai mira con tur e bordnan, tur hende mep ke tu bai. Magina bo speed, e hende mep a manda bisa nan, nos ke bai, kore ku nos. Avp, no, no, boso keda, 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 trankilo, trankilo. Ami ta como den. Na AZV, bo sa ken ta president? Mas mep ke esei no tin. Esun ku striga mas plaka na Aruba den e gobernashon. E doño di mep. E prens heredero di mep, Anthony Ruiz, ta voorzitter. Esun a strika miyonesnan via CWR. Huh? CWR. Awel, pa bo sa, e ta presidente ainda. Pero, finalmente, Mike Eman a bin, el a keda pusha, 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 ya nan a kuminsá saka por fin e promé terenonan di e kasnan ku hende aki ta dueño. Nan debe banda riba un, den un kas di nan i e tereno no ta riba nan nòmber. Bo por imaginá bo. Awel, awor sí, nan a pasa e promé dieshetenan, aparentemente tin komo ochenta piko ainda pa keda kla, pero e ta bai keda kla ku Dios su poder, mi ta spera tambe. Laga nos wak kon a bai ku e firmamento, pasobra nos amigo Ralph Yarzagaray ta sintá einan ku mikrofon den man pa dirigí e firmamento aki tambe ku tur hende kontento. Awe nochi nos ta traspasando diesshete propiedat pa siudadanonan ku a kumpra nan kas di FCCA ya pa hopi aña kaba. Ta personanan ku hasi uso di e oportunidat ku a ofresé pa kumpra kas, pero lamentablemente na momento di hasi e traspaso mes pa e bira ofisial tòg ta tin hopi opstákulo atministrativo. Entre nan ku e terenonan no tabata midí i e kasnan no por a wòrdu traspasá. Durante mi bishitanan di tur djaweps den bario mi a tende kada bes repetida bes di siudadanonan ku hopi doló den nan kurason ta konta mi ku nan a kumpra nan kas, nan a paga nan kas, pero e kas nunka a wòrdu traspasá pa nan. I ora mi a bai averiguá na FCA nan bisa mi en bèrdat pasobra entre otro e terenonan no ta midí. E momento ei mi a yama huntu dip. A yama huntu Kadaster tambe, a yama huntu FCCA i a hasi un apelashon riba nan ku lokual ta sosediendo no ta hustu. Personanan no por a paga 20 aña nan kas, anto ora di bira doño e propiedatnan no por a wòrdu traspasá i nos a pone ora ei un bisa un gol Pa final di aña aki nos por traspasá mas o ménos shen kas ku mester a wòrdu midí ainda. Mientras tanto tur a wòrdu midí i e proseso di pasa e kasnan kuminsá i awenochi ta hasi djeshete kas pa siudadanonan ku tin hopi aña kaba ku a paga nan kas i no a logra di haña e título di nan kas i awenochi nan ta haña e título di nan kas i mi ta sumamente kontento ku e koperashon ku mi a haña di tantu di Kadaster tambe di FCA i di dip pa a tuma e petishon aki na kurason ku e no ta korekto ku personanan a paga pa nan kas i nan no a haña nan kas. Mi ta kere e algu ku bo por Dedusí di esaki, pasobra tin bes ora ku mi ta djaweps den bario, tin bes mi ta tende e krítikanan ku semper ta bin di oposishon, kiko un prome minister ta hasi den bario. Wèl, nos ta hasi hopi kos, esaki ta un di nan. Skucha un dolor di e komunidat i aktua direktamente riba dje pa bo por hasi un diferensia i awe nochi Just mira e alegria den e cara di e ciudadanonan. Nos ta realisa cu ora bo orea ta cerca di nos comunidad, bo ta scucha conan cu ta importante pa bo scucha y pa bo purba di haci un diferencia. Y awe mi ta hopi agradecido na tur e instancianan cu a haci un apelacion riba nan y nan tambe a tuma e apelacion aki na curason. Nan a haci nan trabou. Y awenochi nos a cuminsa entrega e casnan. E ta asina bunita cu ta casi yora. Bo tin hendenan na Aruba, un cantidad grandi, mi kere rond di un shen hende nei, cu no sa cu a cumpra nan cas, a cuminsa cumpra nan cas hopi aña pasa na FCCA, nan a pag'e, manera nos ta bisa ora, tur luna sagradamente nan a paga nan pago pa cumpra e cas bira di nan, pero. Asta dia ku nan a kaba di pag'é, nan no por haya e aktanan pa e ta bira di nan ofishalmente. Kantidat di problema atministrativo etc. A hasi ku nan mester a warda hopi aña pa e bira di nan. Pari luna pasá Minister President a kuminsá ku e proseso ku pa fin di aña nos mester kuminsá entregá e kasnan ku ta propiedat di e hendenan pasobra nan a pag'é kaba. Pero simpelmente e papelnan no a bini kla. Pero mas o menos un tres aña nen, mi ta kere casi cuater si. Despues mi a yamada ya nan bisa mi e proceso ta andando ya por fin. Hopi contento mes cu e la cosa bay masha lihe mes, lo cual pa mi mi a lubida di e asunto di caba so varios biaha mi a bay como tres cuatro biaha mi warda warda warda. Ya, por fin la yega. Hopi contento mes. Pa mi esaki ta sumamente importante pa mi mama cu tin 90 aña, anto nos a cumpra e cas fe 2013, anto tabata un back and forth cu FCCA cada bes e ta ta bay FCCA su mes en persona ta puntra ki dia e cas ta wordo pone na su nomber, anto por fin esaki a esaki ta cla p'e. Dus mi sa awo ku 90 aña ta sumamente kontento ku e por sera su wowo sabiendo ku e kas ta di dje. Dus esei ta importante pa nos. Romana, bo ta skucha hende aki ta papia? Bo ta keda normal? E ta na mi un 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 bittersweet feeling. Ti kontento pa e hendenan, klaro, Pero manera Speed a señalá na kuminsamentu, mi ke subray'é, esaki ta un bèrgwensa pa nos pais. Mi ta wak hende di FCCA sinta ta smiley nan, Rumannan, bo sa drumi binti aña ku e hendenan aki. Hendenan di dep, ki mishi ropa maduro sinta ei nan me. Señor 90 aña ta hasi awor, el a bai kuantu shen biaha el a bai na FCCA su mes? 2013 lo kumpli Of ta na kas. dep, el a bai personalmente. Despues 12 aña e ta haña e kas riba su nòmber. Ke men e tin 12 aña ta pagando Pa kas ku ta di dje kaba. Ba tene ke yu a bisa no, mi ta kontento ku promé ku mi mama su wowo sera, el a mira e kas por fin riba su nòmber. Ta un realidat, un spil ku nos tin ku mira nos kara den dje komo pais. Pasobra bo ta bai kulpa avp, mep, pa mi parti kulpa tur mes, pasobra nan tur a faya den e proseso, pero esaki ta kone ku tin bia, anto despues ora Hulanda kai aden nan ta bisa, oh Hulanda ta mete, pero ta keda bèrgwensa boso pa via, anto nan tin di bèrgwensa bisa ku pa via di midi ku kadaster Speed ta bisa como shen hende keda sin haña nan cas. Ke men hende ka paga nan cas, pero nan no por hañ'é pasobra e med e tereno ta midí. E ta un bèrgwensa kon e hende ki ta traha, pero finalmente pena don ta pena pa largo. Anke esaki nan a pena pa hopi aña, nan ta kedando kla. Señor di 90 aña, grandi kaba, awor ta haña su cas por fin despues di 12 aña ke el a kumpr'é. 12 aña pasá el a kabi pag'é. Yo sa di ki aña el a den su kas, pero a bin keda kla finalmente. Mientras tanto, ayera den oranan di mainta a kuminsá un reunion pa trata e lei di lim. Lim ta para pa Landsverordening Instelling Ministeries. Esei ta e E lei den cual bo ta regula e ministerionan. Por ehempel, den e caso e eleccion aki of despues di e otro aña prome di januari bo ta bay haña cu Mike Eman ta bira ministro presidente y e ta bira ministro di cultura tambe alabes. Arthur Dowers ta ministro di husticia, el a haña ministerio di energia cu ta pa prome biaha di historia bo ta pone husticia cu energia cu otro. Tur e cambionan a bin a base di negociacionnan politico pa forma e Coalicion avp y Futuro. Gerlin Croes, por ehempel, bira ministro di Enseñansa, Deporte y Relacionnan den Reino, cu tradicionalmente ta resulta bou di Algemene Zaken, pero den negociacion di avp cu Futuro a acorda cu e lo cay bou di Gerlin Croes. E ora e gevolgmachtigde minister lo raporta na Gerlin Croes, ministro di Enseñansa, en bes di ministro presidente. Conan cu Raad van Advies a critica masha pisa. Es mas, Raad van Advies ta pone den dje, Mi ta konsehá gobièrnu pa no presentá e lei aki na parlamento pasobra e ta bai pega. Asina mes a push'é ayera, a atendé e lei di lem i a na momento ku meimei di e reunion, parlamentario Mike de Meza huntu ku Edward Pieters di frakshon di PPA a presentá un amendament, un amienda. E diferencia entre un mocion y un amienda ta cu den un mocion e ta un deseo di parlamento cu bo ta urgi gobierno pa haci algo. Pero ora cu ta un amendament, un amienda, bo ta cambia e ley y e ta drenta den na vigor mesora. E ora el a presenta un amendament den cual ta atende con ta persigui penalmente un minister y of parlamentario of ex minister, ex parlamentario. De facto ta un discusion cu nos si papia riba dje caba, ta un ley cu ta existi den Reino, e ta un ley di Reino, el a existi caba pa Aruba prome cu aña 54, na momento cu nos a pasa statuut, cu nos a crea Hulanda, Antillas, Surinam, e tempo ey a lag'e afo, a lag'e afo y a lag'e pa gobernador si, ke men gobernador tin e cierto inmunidad, pero e politico no. Na Hulanda e minister bo no por persiguié directamente, bo mester bay na un PG di Hoge Raad y pa e ultimo 40 aña nan no a persigui ningun mandatario na Hulanda, ke men nan ta a take care di nan ministernan y nan parlamentarionan, pero esun di Aruba of e otronan, mi ke sa Sint Maarten tambe cambié caba, aki banda nos no a cambié. Anteori. A disidí ku den un lei di lim ta hasi kambio. Tin hende, polítiko, eksperto, abogado ta sinti ku e lei di lim ei no ta e momento i e lugá ideal pa hasié. Otronan ta pensa ku e ta ideal. Keme e diskushon ei ta tin i un rankamentu di siboyo, un preshon, un lòbimentu, aparentemente for e trempan no ta sigur si e amienda aki lo mira lus di dia, pasobra bo ta tin un parlamentario, si mi ta ekiboká Edgar Vrolijk di mep, ku tabata kontra. E lo no a vota na favor di amienda. A lòbi kuné, lòbi kuné, lòbi kuné, te ke yega ora di votashon. I einan a bin e sorpresa. A bin e sorpresa i a bin e weganan polítiko, e strategianan polítiko, e ranka p'aki, ranka p'aya. E ayer anochi na final e a presentá dos amienda i segun mi tres moshon. Avp no tabata kómodo ku e amienda di Mike de Meza, su meun frakshon. Anto pa akomod'é nan a bin ku un moshon. ku ta ménos ingrijpend ku e amienda. E moshon ta ekspresá un un deseo pa den un siman manda un karta pa wetgeving i pa den no mas ku tres kuater luna nan keda kla ku un inisiatiefwet e ora pa regla e asuntu di persiguí un minister òf parlamentario. E i a bin un amienda tambe relashoná ku un sòri segun mi ta un moshon di partido avp di sorpresa pasobra gobièrnu ta sa. Nan a bin ku un moshon pa urgi gobièrnu pa bin ku un gevolgmachtigde minister. I algun tempu pasá a disidí ku no ta bai bin gevolgmachtigde minister ku e minister di Aruba mes lo bai Hulanda. Bo por interpret'é ku avp ta bisa oke awor ku e lem ta drenta na bigor i e gevolgmachtigde minister ta bai kai bou Gerlin, nos ke kontrolá Gerlin dor di pone un di nos hendenan e ori komo gevolgmachtigde minister, ke nos ta sigurá nos mes. Pasobra un par di siman pasá no ta no tabata importante, awor e ta importante. E moshon ei a tai, el a empatá, e no a pasa. Nuebe parlamentario di avp a vota voor i e tresnan di Futuro no a vota, nan a abstené i e nuebenan di mep i PPA a vota kontra. E ta un konti ki históriko. Pasobra di Futuro manda un mensahe pa avp ku ah bo ke pasa un amien, bo ke pasa un moshon kontra mi, mi ta vota voor. E ora el a pega, no a pasa. E amienda di Mike de Meza a pasa ku diesun i dies. Diesun, nuebe kontra i un abstenshon. Kiko a pasa den e votashon di amienda aki? Mike de Meza of course a vota voor. Bo por bo verwagt ku e presente di vota voor. Mep a vota voor kompleto. Nan a logra haña gachi vota ku nan. I e ora yega na Stephanie Sievinger ku a bisa ke tin vota kontra, El a disidí abstené. E no ta vota ni voor ni kontra. I e ora Otami a bin ku e home run mes. El a saka e bala for e stadion, el a vota na fabor, kontra su frakshon. E ora el a pasa diesun, nuebe kontra i un abstenshon. Esei ta bòlter henter e situashon i e ta un tiki mas kompliká di loke e ta mustra òf e ta pasa. Pasobra awor su tras a vota pa e lem mes, e kambio. I ora mep a vota kontra. Ke men mep a vota pro e amienda pa obviamente bin un problema ku Mike de Meza ku avp, pero ora di e lem no esaki nos ta kontra. I pero el a pasa si djesun voto na fabor dus i nan si of ta djesdos asta mi ta kòrda for e kabes pero el a pasa pero awoki bo no por ehekut'é. Tin un grupo ta bisa ku ora un lei pasa den parlamento e tin ku bai stret gobernador. Gobièrnu ta bisa no, dor ku nan hasi e kambio aki di e amandament nan tin ku mand'é bèk Raad van Advies. I esei lo por tarda e proseso un tiki, e ora i tanten ku Raad van Advies no duna un konseho riba dje pa gobernador disidí e lem ta keda wantá i e presupuesto ku ta trata mañan tambe si bo ke bo ta trat'é pero bo no por ehekut'é. Pero pa hasi e koki mas fásil nos a invitá awe Miguel Manzur huntu ku nos. E no den polítika mas, el a retirá, el a partido as bai ke men en tin tera, en tin bandera, e no a bai traha ku avp, ke men e no debe niun hende trabou, fabor i e plaka no mester tampoko si e tin di dje kaba. Ke men nos a pensa e ta un hende ideal ku por duna nos komunidat un bista mas neutral posibel di kiko a pasa òf kon abo mes ta interpretá Miguel lokual ke pasa ayera den nos parlamento. Bon tardi, bon tardi tur hende sintonisando. Un placer ta cu boso, danki pa invitacion. Algo nobo, dus ta remarkabel ku bo ta wak e partido mas grandi di koalishon su moshon frakasá. Nan lo vota atrobe pasobra el a empatá. Pero tambe ku bo ta wak un amienda pasa, e tur parlamentario ta liber, ta outónomo. Dus realmente nos ta kustumbrá di wak nan vota segun liña di partido, pero al final e voto kada un di nan tei ta representá pueblo ku nan mesun konsenshi. Dus nos a wak por ta algun hende ta yama e polítika nobo, pero sigur algun sorpresa. E mi ta kere si ami ta ta den koalishon wor aki, alarmanan lo ta batiendo, pasobra obviamente e ta mustra un inkoherensia entre e dos partnersnan di koalishon i tambe un inkoherensia dentro di Partido Berde. Dus pa mal komunikashon, pa e no ta funshonando i klaro pa oposishonnan ta hole sanger, dus pa nan ku fiesta. E ta hopi hopi straño ku un moshon ku bo ta pensa parti di akuerdo di gobernashon ta ku bo ta apuntá un gevolmagte minister. Avp ta esun ku ta enkargá ku e nombrashon ei. Anke Koninkrijksrelaties ta kai bou di minister Gerlin Cruz. Dus lo bo a pensa kiko ta e problema di aprobá e moshon i ta pakiko fraksie avp ta bin ku e moshon den parlamento lugar di simplemente yama nan minister president bisa bo sa minister president nos ta yega na un punto ku nos ta kere ku awor ta e momento pa manda un gevolmagte minister sea ta Baba mes sea ta un otro i ban termina e proseso. Dus e e ta e ta indikativo sigur ku tin un deskontento òf sikiera frakshon di di avp kier a pone preshon riba minister president. Futuro parse tin un tegen òf nan tin algo kontra nombra un gevolmagte minister. I e e move di amienda ta uno hopi interesante i mi ta kere e konsekuensianan por ta mas grandi ku nan ta kere manera Patrick a bisa bai ankra e amienda den un landsverordening di Aruba. Pero e landsverordening ta Tumando decisionnan riba Hoge Raad, cu awor aki esey, huridicamente mi no sa y ora bo por haya un problema cu tur ley, Parlamento ta aproba e ley, e ley den su intendidad. Dus e cuenta di manda e ley bek Raad van Advies, no por. Una bes Parlamento a pas'e te hasta si bo pasa un ley cu un spelfout, asina e ley ta keda graba. Pasobra Parlamento ta e autoridad maximo, una bes Parlamento a pasa e ley, Gobierno su rol ta pa manda e ley gobernador y gobernador ta firm'é, bekrachtig'é, antes ta wordo publicá y e ta drenta na vigor. Dus gobierno eigenlijk no tin un rol mas den cambia e ley, el a wordo pasá caba. E problema ta yega si e yega na gobernador y su conseheronan hurisdico bis'é wak bo no por firma esaki pasobra un ta tin overleg cu Hoge Raad, Nos no sa ku un landsverordening di Aruba por komprometé òf indiká ku ta asina tur kos ta bai. Mi no sa kua otro leinan ta wòrdu afektá. E lo por ta haña un chèns ku gobernador ta keda sin firma e lei, ta bisa hurídikamente mi no por. E ora si e lem, e ora ese konsekuentemente e lem no ta wòrdu firmá, dus e no ta drenta na vigor, e ora presupuesto binti 26 tampoko por drenta na vigor, pasobra e ta hang af di e lem. P'esei nan a warda pa kambia e lem awor aki, pasobra kada bia bo kambia e lem, Ta full presupuesto di Land Aruba mester cambia, dus ora bo no ta cumpli cu e fechanan den cual bo mester entregue. Dus mi ta kere cu ya, e tin un cierto gravedad di loke a pasa ayera. Mi ta kere sigur ta un momento pa e partnersnan di coalicion sinta cu otro y mas importante segun mi ta importante pa e partido avp mes sinta y pone tur cos riba un linea. Bo mester, mi ta comprende cu tin discusion, e asunto di Mike de Meza ta. Mi ta kere premier a seta un precedente den e caso di Benny. Con nan a trata e situacion cu un miembro di partido a bira sospechoso y ora bo compara con partido a reacciona riba e caso di Benny y con el a reacciona den caso di Mike de Meza, ta dia y na nochi. Dus una bes bo a seta e precedencia ta hopi dificil draai back e precedencia. Nos ta mawak ayera den den e baibin ta tin un momento cu un dje parlamentarionan di partido mep a Tilda, segun mi ta Minister di Economia y Finanzas Geoffrey, bo sa cu abo mes a sinta cu abogado Murray dos biaha y despues ba sali bisa riba television cu nunca ba autorisa esey. Dus, esey ta informacion cu mi tambe tin. Dus, si mi ta den Mike de Meza su zapato mi tambe lo ta un tiki desapunta den e partido. De Meza y San Nicolas ta mucho importante pa avp pa laga e cos ki brui. Y sigur nos ta wak un situacion cu ya algo mester, dus wak, mi ta corda tempo nos ta den parlamento, seis luna mas o menos prome cu gobierno cay, Raiz a cuminsa vota diferente. Dus nan a cuminsa sostene un mocion di oposicion, mocion a pasa, E ultimo biaha nos a tin algo asina den seis luna gobierno cay. E mi ke bisa cu mi ta contento cu a bin un cambio di gobernacion. Pasobra e ultimo gobernacion saliente ta esun mas corupto cu nos a conoce den historia di pais Aruba y e ta e gobierno cu mas medida a impone riba nos pueblo. Dus ku a bin un kambio di gobernashon mi ta hopi kontento p'esei. Dus ya, bo tin un koalitsie, bo mester sigurá i mi ta kere sigur ta momento pa diskushonnan interno importante den partido avp i den e koalishon si nan ke evitá ku nos ta bèk den un elekshon dentro di un aña. Mi ta kere, si den mi opinion personal, mi konosé Mike de Meza, mi no ta kima mi dede pa niun hende, nice hende. Pero ku un direktor ta por ehèmpel ta entregá un aangifte kontra un miembro di parlamento, kandidato minister, un Un dia of e mesun dia ku nan a kit'é abogado Murray, anto despues den un par di ora e ta bira sospechoso. Kòrda dia nos a baha Andy Cruz komo minister, ta asina un file a bai OM. Te awe yu hende tende ku el a bira sospechoso. Dus e ta ta òktober binti 24. Dus bo ke pensa i e OM mester funshoná di un forma ku e ta trata tur hende igual, ku e ta sufisiente alehá fe polítika i ku no tin metemento òf partidismo. E ta hopi difícil argumentá ku esei ta e kaso. Nos institushonnan ta hopi no ta sufisiente fuerte tin biaha i no ta sufisiente alehá fe polítika i nan no ta brinda trato igual. Entonces esaki ta un un preokupashon, nos ta wak un kresementu den persekushon òf di investigashon di polítikonan. Esei per se mes no ta malu, pasobra e mi ta komprondé e amienda, mi ta komprendé, pero bo no ke yega na e otro ekstremo tambe ku bo ta yega ku e polítikonan ta asina isolá di investigashon ku e tur e kasonan di korupshon ta simplemente bira mas i e ta bira un tipo di free for all. Des buska e balansa e ta un tiki kompliká. Pero sigur loke a sosodé ayera ta straño, ta un novum den politika pa nos. Ultimo biaha ku el a sosodé, gobièrnu a kai seis luna despues. Dus mi ta kere, mi ta suponé, mi ta spera ku e partnersnan den koalisie ke evitá esei. Dus mi ta kere ta un momento, i ban ta serio, e lem tabata un desaster. Dus e avp a concede mucho den e negociacionnan cu futuro. E lem ta Raad van Advies ta terecht den bisa cu no ta prome biaha cu ta sucede. E tempo cu mep cu Raiz a sinta tambe cu e coy loco cu nan ta bay traha horizontal. Por ehempel Minister Wever e tempo aya ta responsabel pa 3% di presupuesto di Land Aruba. Ursula ta mi ta tin 8% algo asina. Dus e ta tin un desequilibrio entre e presupuesto con el a wordo dividi. Dus hopi bia e consehonan di Raad van Advies no ta semper mi ta di acuerdo cu nan, pero riba e punto aki mi a spera y mi ta tin un speransa cu nos ta semper loke bo kier ta pa nos stabilisa e lem. Dus cu e lem ta keda continuo pasobra como nos ta cambia tur ministerio Ta imposibel wak bek i kompará Ministerio di Ekonomia òf di Finansas òf di Salubridat durante diferente periodo di gobernashon pasobra tur ministerio ta kambia. I si bo ta sigui adaptá e ministerio pa sirbi e kandidato minister, lugar di apuntá kandidato minister pa sirbi e ministerio, nos ta bai sigui ku e dreimento aki di e lem. Pero sigur, ya, mi ta spera ku tin reunionnan tumando lugá i ku, ya. Nan ta yegando. Mi ta kere e dos partidonan a forma ku un vishon. Nos a wak hopi evidensia ku kosnan positivo, sea ta e oumento den penshun, sea ta e pone bèk tur e remedinan. Dus mi gevoel ta ku e gobièrnu tin un bon intenshon. Nan a hasi den shete luna mas ku e ultimo gobièrnu a hasi den shete aña. Dus lo ta piká pa na pa via di ego òf pa via di inkoherensia den koalitie òf inkoherensia den partido ku tur e oportunismo òf e vishon bai pèrdí, no? Òf ku nos ta haña nos mes den un elekshon atrobe. Pero mi no lo mi no ke minimisá loke a pasa ayera. A bin ku un amienda, amienda si bo ta den oposishon ta un tremendo oportunidat pa dal un krak i wak sanger. E amienda pasa, mi ta komprendé pakiko el a pasa. Atrobe bolbiendo na e kos di ta mesa, Un toegangaanzegging pa Luwent ta ta na su luga. Esei ta e prome kos ku mester a pasa despues ku el a bai entregá un aangifte. No na momento ku el a konstatá kualke kos ilegalidat, pero despues ku nan a kit'é abogado Murray. Dus, i ya, einan bo tin un posishon ku avp ta bin pidi esei, futuro ta bisa no. Dus, mi ta kere e partnersnan di koalishon mester puntra nan mes, boso ke traha huntu òf no? E ta give and take. E no por ta ku ta un partido, sea bo ta mas grandi òf mas chikito, ta dominá i manda den e gobièrnu. Bo tin cu tene interes di otro. Nan ta un gobierno, pero dos partido. Y politica ta yen di intriga, no? Dus, ta yen di intriga. Bo ta partner di coalitie, pero cada partido ke saca su bentaha tambe, cada politico individualmente tin bia ke saca nan bentaha, pero mi ta kere al final tur e cos te mester keda secundario na e interes nacional. Ami ta kere cu Mike de Meza tin un dolor y e ta ventile asina. Bo comprende? E ta, pero Bo sa na dado momento bo tin ku bo tin un krusada ku mi ta kere si nan por a yud'é ami ta kere Mike mi ta kere nan kier pa pa Mike Eman Dowers yega na OM anto bisa nan tende. KBK of of bos kiko, e homber ta bira minister y kla. Esei ta loke Mike de Meza kier of ko, pero tin situacionnan ku bo no por. Anto e ora ei e ta bin ku e tipo di konan aki, mi ta respet'é, mi ta bai konos'é kone, pero e konan aki ke ta hasiendo ta un style di un bo por bisa mucha malcriá of un forma di protestá y y e ta e ta manehá así, e ta trese un un incomodidad den e e gobernacion. Sí, pero kòrda bon, e partido ta dependé riba de mesa pa sosten. Y mi ta di akuerdo ku Speed, pero un aña pasa. Gobièrnu por a hasi hopi kos. Mi no wak yu moveshon pa analisá òf adaptá e lei di screening. Mi no wak yu moveshon pa analisá òf adaptá kon OM ta prosedé. Dus ban bisa por ehèmpel tur aangifte ta wòrdu tratá den first in, first out. Dus ta un kos bisa ku. Pone kos move. Sí, pone kos move. Pasobra ami ta sigur ku. Kambia e sistemanan. Luwen a entregá e koki ku un strik riba dje kla. Ja. Nan bisa ku e shembia un un saco bo tin ku bai buska verdacht ku kiko ku ko. E OM a move increiblemente mas lihe ku den kualke otro kaso pa Hermanos, hacié un e sospechoso. spraak kai anochi ora ku ya Mike ta bisa oke awoki e kos ta den su man. Anochi era un yamada. Dus, pero i mi mi ta komprondé i Mike mi ta kere Mike de Meza ta terecht den tin su su reservashonnan, pero gobièrnu tambe por a hasi hopi mas. Bo por a sikiera kuminsá e proseso pa evaluá e leinan, bin ku kambio na e leinan, den un aña nan por a ser lográ. Pero gobièrnu a hasi nèt nada riba esei. Dus e ora bo ta kuminsá lanta, teorianan ta lanta di, bo sa, di e, nos ta bolbe bèk na e intriga polítiko ku ta di tin, ken ta blòk, e ora storianan ta kuminsá i eseinan ta krea deskonfiansa entre partido i entre koalitsie i al final e ta esaki ta e resultado, no? Pasobra tin, tin konan ku, manera, por ehèmpel, tin konan ku, por ehèmpel, Mike de Meza no tabata voor, poko dia tin un ko tambe. Tin un ko ku a pasa, mi a bisa nan, mi a bisa nan si Mike de Meza tabata minister, den tabata kort. Rijkswet. Sí. Bo komprende? Anto Sí. e tipo di konan ei ta konan Sí. ku ta wak ku ta e ta mane e ta hasi un tiki fastioso dor ku ya e no e no por bira minister. Ami ta kere OM mester prosesá pasobra ku nan tin ku kla kaba, nan tin ku proses'é lihé, pero nan no ta hasié. Anto e ora ei e ta bira fastioso pasobra bo tin un hende nanan ku si ku ta bisa ku e no a hasi nada malu. E ta purba kuida su nòmber. Esei ta ko e ta bringando pa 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 su ko, pero awor ku bo ta na merced di OM ku ta disidí ku ta nos ku anto e onan mi ta kere gobièrnu bisa bisa manera bo ta bisa first in first out pasobra tin situashonnan ku bo Mi no no por por bisa warda. bo investigá òf no investigá, Pero mi por bisa bo si Has ruman e koki ta Atendé. nashonal. Perté. No, dat is, tin kasonan kaminda hende entregá aangifte na a bai korte ku beweis di ilegalidat pa pidi korte forsa OM investigá e nan a pèrdè. Dus OM tin e espasio pa disidí kua kasonan e ta neme òp i kua no. Sí. Un poder peligroso sí. Efektivamente gobièrnu aktual ta sintando ku diesun asiento pasobra de mesa tin ta ta Si votando si independiente. tabata diesun asiento e gobièrnu lo pasobra ora por de mesa lo pone kuchú na garganta masha dia kaba e koe lo bira un problema e gobièrnu lo wanta. Pero dor ku nan tin diesdos E ora ei e si hasi fastioso. Pero Nan ayer por nan a wante. Pero mi demostrá ta bo kere ku bo por tin mas, no? Ablief? Ayer a Ayer Tomas demostrá. a kohe i esun Sí. a kafené. Pero einan mi ta kere ku falta un diskushon interno den partido avp, spesialmente ku de mesa, kaminda lider di partido ta bai seke dje bisa esaki ta e situashon, kiko bo kier nos hasi? Bo kier nos revisá e lei di screening? Bo kier nos investigá kon funshonamentu di OM ta? Lag'é ta parti di e solushon. Pasobra mi ta, de Meza, señor de Meza tin hopi aña den polítika. E tin eksperiencia. E sa e wega sushinan ku ta sosodé den, den polítika. E sa ku mep ku PPA lo ta loko pa gobièrnu kai. Dus, i spesialmente un partido avp ku mester di, mester di San Nicolas, sinta kuné, yega na un areglo. Kiko e kier pa e partido hasi i kon nan por hasié dentro di legalidat i dentro di loke ta husto. Mi no ta, pero atrobe bo tin un hende ku ta terecht, ku tin un doló. E presidensia ku e partido mes a establesé ta parti dje problema, pasobra bo no por trata un diferente ku e otro, tabata establesé e presidensia. Dus, i bo no a hustifiká pakiko. E ta kita tambe tin otro issues. Dus partido avp a bisa fraccion dia na nomina Baba Herdé como minister di infrastructura. Nan a bisa cu ta un periodo corto, ta pa tres luna, mientras señor de Meza ta keda cla. Esey no, esey no a sosode. Y ta improbabel cu señor de Meza ta bay keda cla durante e gobernacion aki. Pasobra Esei- dia esei ta 20 tristo. Esei ta tristo. E ta improbabel. Dus te hasta si e bai korte, e gana o e por apelá, ta e Ah, úniko. sí, ta. Dus ta improbabel ke ta bai keda kla. Dus mi ta kere por ta mester bin un un diálogo ku ta señor de Meza abo no por bira minister den e gobernashon aki kon no bo por sigui sostené partido i kiko partido por hasi pa sostené abo. I mi ta kere tin hopi hende den fraksi. ku sigur lo ke bira minister. I mi ta kere un kombersashon ku nan tambe mester, ok, Baba ta ta supos di ta ei pa tres luna, i mi ta kere esei ta parti di e preshon di e moshon dje ayera. Fraksie bisando, bon, Baba ta supos di ta ei pa tres luna, awor ta pa tres luna, awor ta permanente, mester a kita energia fe Baba pasobra ke investigá yun hende. Dus esei ta diferente ku kon e partido a bai elekshon. Dus mi ta kere sigur den e partido berde, mi no sa kon nan strukturanan ta, pero ta un momento pa nan tin diálogo i bisa wak, E loke nos tin ku hasi pa pais Aruba ta hopi mas importante ku e konfliktonan interno aki. Dus ban sinta resolvé nan. No ban laga kada hende den un skina ku nan resentimiento i ku nan no ta move i ku ku e e resentimiento òf e sospecho òf e disgusto ta sigui krese pasobra bo ta kaba ku situashon asina i si e situashonnan bolbe ripití asina ki atrobe Den ultimo parlamento, una bes e dos partnersnan di koalishon a kuminsá dividí den voto, den seis luna gobièrnu kai. Mi ta kere esei ta algu ku pueblo di Aruba no ke wak. Nos yun ke ta den elekshon atrobe, anke mi a keda afó, mi ami mes no ke wak un elekshon den seis luna, pero bo mester di un gobièrnu ku ta funshoná tambe. I ya, esaki ta bai bèk tambe, avp a konsedé muchu durante e formashon. I awor ken ta bibando ku e konsekuensianan di esei? E konseho di Raad van Advies ta devastador p'e lem. Pakiko no diskutí algun dje puntonan? Pakiko no diskutí? Òf bo ta sigui bòs òf tur dos ta bai bòks kontra un muraya, no? Dus e ta un momen, mi, e ta un momento grave, loke a sosodé ayera i mi ta spera ku, mi no ta kere ku e baka hoga, pero mi ta kere si no bin akshon, si sigui ku e mesun manera di prosedé ku tur e partidonan ku ta disgustá, sea ta fraksie, sea ta señor de mesa, E baka ta bai hoga. Dus awor aki ta un momento pa reflehá i tuma akshon i inkorporá tur hende i rekonosé e dolónan, e disgustonan i wak kon bo ta move dilanti. Ya. Ya, e nan ta e diskushon ku tin awor aki, pero mi no sa te kon leu nan ta bai, pasobra esun ku mester, esun ku mester atendé kuné na mesa mes. Aparentemente ta manda semper hende, e meo no ta bai. Well, e, e Enviado especial. I, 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 un Patrick a bisa un kori, un dje kona ku nan ke pasa pa draai back ku turu. Kisas bos ta yuda en cruz. Bo no ta bai yuda bai den mesa, bo no ta bai yuda Otmar pasobra Otmar ta pushando p'e, pero e koi ta bai yuda bo. Otmar tin un uitspraak kaba. Benny Sylvia tin un uitspraak kaba. Tur e hende, Besaril tur hende tin un uitspraak kaba. Awor ke ta Andy bos ta bai yuda pasobra apart ku tin denuncia hasi. Kontra Andy, tin mas denunsia bai wòrdu hasi kontra dje. Pasobra awor kinan entrega keho kontra dje solamente pa asuntunan di Enseñansa. enseñansa. Sí, pero e ta un dje ex-minister, tin keho kontra e otro ex-minister. P'esei bo ta ta wak mep ku smal di horea pa horea. Pasobra si e amienda pasa drenta na vigor, Bai yun dje libre hou i tur investi- piká. yun dje investigashonnan ta bai tuma lugá, no? Dus esei ta un riesgo bo ta kore. Mi no lesa e amienda full, pero al menos e ta bai retroaktivo, e no ta afektá yun dje kaso òf investigashonnan andando. Pero no bai. Lo ta den futuro. Ya, esei mi. Pero bon aki ku di pasa, mi no sa, mi ta spera ku nan atendé e asuntu aki. Mi no bisa bo ku gobièrnu ta bin kai mañan, pero si manera bo a bisa ta sigui bai, e baka lo hoga. E ora tur Sí, no, hende ta awor kai. ki e gobièrnu ta den koalisi ta den un krísis. Dus awor ki ta momento i e krísis gran parti, un parti ta di e problemanan interno den avp, dus ta momento pa solushoná nan, i un parti tambe ta e un krísis den e koalisi. Mi ta kere futuro por ta a overplay nan hand riba algun punto, I awor ta e momento pa reflekshoná i bisa, ey, nos ta bayendo bon, nos por ta un tiki mas ekilibrio den kon e gobernashon aki ta funshonando i bo no por keda sin, bo mester di un hefman, dus manda un, mi ta komprende pakiko e moshon ey no por a pasa, pero bo no por tin un gobernashon koherente kaminda e partido mas grandi di koalishon su moshonnan no ta pasa i bo no por tin un un koalishon koherente kaminda un amienda sostení prinsipalmente pa oposishon ta pasa. Esey. Algun hende por yam'é polítika nobo, pero e ta destabilisá i e ta kaba den e baka ta hoga. E ta bo problema. E ta kaba. Bo a kere anochi? No, no, mi no paga ti. Amo sinta den mi gazebo ku big screen mi wak, anto Bo ta bisa. ta tin sierto momento bo ta sinti manera. No, herman, lago mi bo ta puntra, pa hende ke pa Aruba na traha Sí. of pa. No, pero loke m'a invita Miguel a juist paso mi a sinti falta di manera un Miguel ayera den reunion ei. Mi a sinti hopi, hopi. Demasiado falta di experiencia. Segun mi Edward Peters a vota fout. He, ma, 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 mi ke men otro. Bo, bo vota caba ruman, bo bo hasi fout ni vota min. Ma Lon Snake ta konta koru bes. Ah, no, sorry, corrigi. Eh, ke bo ta sinti ku, wow, i, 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 o, mi se e cara di Marlon Snake na momento ku Otami a vota voor. Pasobra einan bo por a ripara ku nan no a verwacht. Nan a verwacht ku Mike de Meza lo vota pa su amienda i ke lo no pasa. Nan ta ta sigur ke no pasa. Ta obviamente ku boso no tin e frakshon bou di kontrol. Anto Uri Stephanie hasi pap! Abstené o tambe vota voor. Anto den dominó nan ta bisa nan horka bo dòbel seis e ku a pega nan. E tur hende nan kara rèk asina ki spanta i Mi mi no ta tin den, pero di loke mi a mira riba pantaya, mi por second Miguel, e mep ku PPA ta ta smile orea pa orea, paso nan a logra. I i i esei ta algu koalishon awor mester bai atendé riba dje pa no bai sigui duna oposishon tantu chèns, pero ta kono ku na mesa bo tin ku deal ku nan. Si bo a deal ku na mesa, lo bo ta sa ku Mike de Meza ta biniendo ku un amienda. Si bo a deal na mesa, lo bo ta sa ku bo meu frakshon ta bai bin ku un moshon ku por kai fastioso pa futuro. Tin algun djakonan aki Mike de Meza sinti riba su mes, ke men e ora di wak si ta usa e steun den den su mesun fraksi i ta tin momento ku e no haya sosten den fraksi. E biaha kila la hende di di Otami ku ta bin di pariba. Pero no ta danki den fraksi. No, pero e. Un di fraksi e biaha aki Bon, Un abstené. Stephanie tambe a duna un man den cierto forma dor di no vota contra. E ora ba duna mep su kandidaat. Juist. I Pero tur e Pieters. koki Pero di ta un abs- solo mester, no? Juist. De Mike de Meza ta un I solo riba mester esei, i riba gobierno esei- perde mayoria. Ja, pa kopote. Pero Un, un ayera mas adicional riba e, esun e di. meu fraccion a mustra bo ayera con frágil e situacion ta. Sí. Con e por e por Pasobra bolter. tin hopi disgusto i e e disgusto ei ta koriendo riba diferente asuntu ku diferente grupo. Te kòrda bo sa papia hopi tempu nos ta ta den e situashon na binti 24 promé ku gobièrnu kai, bo sa ta bisa ku Ursula pèrdè kontrol di su fraksi. Atrobe, tur parlamentario ta independiente, pero loke a sosodé ta ku e komunikashon entre e frakshonnan i gobièrnu, bon, den nan kaso ta ta Otro kos, gewoon un fractie ku ta ta sirbi, un voorzitter ku ta ta kibra konstitushon, reglamento di orde tur dia, dus e no por a keda. Anto, ya, mi ta kere bo sa e mep a a kere ku nan ta baha gobièrnu i bolbe, nan strategia frakasá i bo no ke a p'esei bolbe ripití. Dus obviamente tin un inkoherensia den e komunikashon di liderazgo Tin i e huiswerk pa ministernan hasi. pa fractie i mi ta kere bo no ta bai resolve esei sin resolve e asuntunan pendiente. Mester di un hefmen I mester di, i si baba ta keda infrastruktura, ora bo mester di un otro hende pa hèf men. Pero laga tur e kosnan habrí i mester sinta ku ta mesa. Bisa señor ta mesa, esaki ta loke nos por, esaki ta loke no por. I por ta tambe hiba un kombersashon, bo ta sigui sostené partido òf no. Pasobra ta yega un punto si bo no ta sostené e fraksi mas, ora bo ta tuma un desishon. Bira independiente, por ehempel. Sí, bira independiente. Dus, bo ke sa unda bo ta para. Ora ki tur kos ta vag, anto nada ta wòrdu papiá, anto e ta keda, e problemanan ta keda akumulá. Digo mi, señor de Meza militá hopi ku avp, avp ta hopi importante pa San Nicolas i San Nicolas pa avp. Dus, ami sigur no lo ke wak e Partido Berde perdele. Mi, atrobe, mi ta komprendé ku su disgusto, e ta terecht. Mi no ta kere kon gobièrnu a trata, òf e reakshonnan di gobièrnu ariba e kaso. No tabata apropiá pa kambia presidensia. Dus ta un momento pa Mike Eman i Mike de Meza sinta i have a man to man conversation. Bisa esaki ta e situashon, esaki ta e dolornan, esaki ta e kaminda padilanti òf no tin un kaminda padilanti. Pero mester bin klaridat. Pasobra bo no por, gobièrnu no por funshoná ke ta bai parlamento anto sa si kos ta bai pasa òf no. Mike Eman, bo tin ku komprendé ku bo tin ku sinta i bo tin ku trek un strip riba e koki pasobra si no Bo ta bai haya problema, bo no ta papia, boso nan no ta atendé koki entre boso dos pa disidí e ora ei. Òf Mike de Meza disidí, bo sa kiko, e ora mi no ta ko, mi ta bira independiente, pasobra si bo keda ta draai rònt asina aki, bo no por steun mañan, e ta bai, Mike de Meza ta bai keda buska sosten di su otro koleganan den fraktie, anto e ora ei na momento bo no tin e mayoria mas. Kòrda tambe, pero kòrda Un partido ta tur e individuo y tur e politiconan. Dus avp ta mes hopi di Mike de Meza ke ta di Mike Eman. Anke nan tin un legado den forma di papia, no? Ta cada un dje candidato y nan trabou y nan votonan a crea e partido. Dus por ta algun tin un slice mas grandi, depende cuanto voto nan ta trece, pero ya, de Meza tambe. Y den un partido grandi, mi ta acorda tempo ami ta den parlamento, ta bisa si, pero un partido grandi ta mescos cu un partido chikito, pasobra ta yen partido chikito hinca hunto, no? Pero Pa bo funciona como partido bo mester coherente, no? Pero sigur tin diferente campo den e partido. Pero mi ta kere e e issues nan of e di de mesa, di falta di minister, falta di jefe, a yega un punto cu nan mester ser atendi. Y ta bay tin discusionnan dificil, ta bay tin malentendimiento, pero bo mester yega claridad. Y awor aki loke no tin ta claridad riba nada, y ora bo ta yega un punto cu gobierno ta yega y esaki ta pasa cosnan den parlamento of no. Y esey no ta sostenibel. Awel, laga nos bay wak señor Manzur kiko ta pasa. Nos a buska un hende un tiki mas neutral pa nos papia kuné awe riba e tema aki ku no ta den parlamento, ku un hende ku no ta den parlamento wor kiko por duna un idea i laga e pueblo tambe yuda pensa kiko por sosodé. Pero den e kaso aki, manera nos ta bisa, e koki mester wòrdu atendí, mester trek un streep pa asina finalmente bo sa kiko bo tin den parlamento, si bo tin bo hendenan ku bo òf bo no tin bo hendenan ku bo. Pa bo haña siña e sorpresa. Atrobe manera sosodé ayera. Pero danki señor Mansur pa tei y bai poco poco. Bo mes sa. Bo ta kla pa eleccion si no? O bo bai ta kla pa partido to? Si, si. Si, no, dus mi ta kla pa eleccion. Mi sa ku ken mi lo mi lo postula proximo Ah, eleccion, ok. pero si. Evelyn bai si bebe koffie ku bo. Mi a invitacion ainda. Danki. Esei ta pues Miguel Mansur, ex lider di partido. Ku awe ta seka nos un rato di Accion 21, awo ki partido no ta ei mas, pero e ta wele pa sigui den politica, pero bo mes sa, e ta kla pa subi un barko pa sigui traha pa pais Aruba. Esei ta loke ku e ke. Aki rato nos tin mas informashon ariba e tematika aki. Djis mi kier akorda bo si ku Raquel Thrift Shop Foundation tin un Christmas Market ku lo tuma lugar Dia 21 di december, djadomingo awo, nan lo tin bonita paña na benta, sapato, asesorio y hopi cos mas. Tambe lo bay tin decoracionnan di Pasco, lo bay tin un barbero pa pela completamente gratis, nan lo tin boca dushi, cocada, tert y mucho mas. Cosnan di cas y tambe matanan pa hardin. Super bon prijs ta bay tin. E ta bay ta na Club Caiquetio. Club Caiquetio, djadomingo. Di ochor pa kuator nan ta warda bo y si bo ke bo tambe ke bin bende, wel masha facil contact Raquel libremente na number di telefon 565 7783, 565 7783. Princess Casino, Princess Casino ta un casino cu ta keda na Embassy Suites caminda bo por drenta ban di lobby pero tambe ban di patras unda e parkeerplaats ta. Un parkeo amplio pa tur hende para. Ta bay tin orarionan di habri ta di dies or di mainta pa kuater or di mardugá. Bo bin einan bin hunga bo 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 weganan, bo tin drinks y snacks gratis. Tur hende ku apliká pa ta un Royal Member por kolektá punto. Tene kuenta ku na febrüari nan ta bay riba un outo tambe. Esei ta no lubidá. Esei ta ku ta tin nan kòrda bo nan tin roulette, blackjack. Di tres karta bingo tur dia di djesun or pa kuator diferente wega. Pa sinku dòler bo tin seis karta ku ta roll over. I men kos kompleto ta loke nan tin pa bo aya na Princess Casino, un casino ku tei pa i tin nan tin dealer training school tambe. Ke men djaluna pa djabièrnè bo por haya lès di dealer pa asina bo tambe drenta e mundo di casino si abo ta deseá. Carniceria Central ta habi trempan nan tei busca bo carni fresco bo bo prepara bo cuminda pa fin di aña, cabrito fresco, porco fresco y diferente otro tipo di carni ta warda riba bo aya na Carniceria Central. Nan tei pasa un rato e personal ta cla pa yuda bo y bende bo tur loke abo tin mester pa bo prepara bo cuminda. PKF ta ofresé un servisio na e komunidat di Aruba. No laga belasting pone bo pèrdè kabes kere ku mundu ta bai kaba. No! PKF ta bo salbadó. Yama nan. Laga nan yuda bo, guia bo den henter e proseso, mantené bo bukinan nèchi nèchi i asina hasi bo auditing, tax and corporate legal services. Nos tin nos tur hende bou di un dak. Tin tur kos, ta handle tur ko. PKF. Number di telefon, dos ochenta, sero nuebe nobenta. Dos ochenta, sero nuebe nobenta ta e number di telefon, tuma kontakto ku nan libremente. Tambe Jumbo Fireworks ta kòrda bo ku dia bintishete di desèmber Jumbo Fireworks ta kla Pa ranka sali ku e loke ta e klapchinan. Nan ta bay tin masha hopi kos mes. Nan ta bay tin flower bed, klapchi pa mucha i pagara hopi kos mes nan ta bay tin. Kuminsá prepará pa ora Pasku pasa nan ta bay habri Jumbo Fireworks ku e surtido mas grandi kolorido na Aruba di loke ta fireworks. P'esei prepará. Abo tambe na na lugar ta bay ta meun caminda di semper, caminda Bushiri Hotel tabata, caminda e beach tennis ta, eynan nan ta bay bende klapchi atrobe, eynan nos amigo Franklin Ashby ta kla pa asina bende bo bo pagara, bende bo tur loke ta flower bed y hopi cos mas cu nan tin prepara pa bo. Ate ta sona aki wak, esaki ta pagaranan di mi amigo Franklin Ashby cu Jumbo Fireworks. Ya, prepara. Aruba, nos ta bay continua paso Julio Rincon ta saca nos awe atrobe paso Gloria tin cu bisa bo. Nan tin peliculanan nobo ta ranca sali y bo sa Aruba y Gloria. Bo ta drenta Olive Garden, bo ta drenta. PF Chang, bo ta haya Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, Starbucks for tren pan, Stay and Play pa muchanan hunga, ke men di mainta di koe hasi, i atardi i anochi tambe pa mucha i pa adulto. P'esei nan ta warda bo, pero Julio ta saka nos awe pa anunsiá un par di kos masha importante. Hermano, felis merdia. Sigur ku si, felis merdia Speed. Kon a bai, Kon a bai? ruman? Hopi bon. Patrick, kon ta? Bon bon? Alright, tremendo. Si, Ki si. bon notisia bo tin pa pueblo awe di Gloria. Ai. Mira, ora bo yega, bo tin parke lòt pa para trankil. Amplio, Bo por drenta e lugar. korektamente. Ya. Trankil, trankil bo drenta, anto e porta automatic tambe bo Speed. Awor ta automatic, men si bo bin, bo sa bo ta swak. Ta dos porta duro ta tin. Un na Gloria e otro na Silabar. Einan ta kabira porta duro ta. Pero awor ku bo ta yega, ey, dos meter prome ku bo yega na e porta, Porta pap, ta habri. porta su so ta habri. Bo ta bo ta kon. Well, asina ta. Esei ta na gloria pa bo sa. Korektamente. No, no, awe nos a bin si, mane Speed a bisa kaba, bon notisia. Mane nos sa tur siman nos tin e lansamento na The Movies, ku ta riba djaweps. Nos tin e peliculanan nobo, pero awe nos a bin cu algo delanta, pasobra nos sa siman aki tur hende ta sperando Avatar, pelicula nobo di Avatar, y anos tambe no por keda afo. Mañan nos tin, ya caba for di atardi, nos tin e preview, dus pa e amantenan di Avatar nos ta invita nan bin un dia prome Speed, ke men e pelicula mes ta sali djaweps, pero Gloria tinele pa bo un dia adelanta cu ta riba dia dieshete, djaranson. Kermen di ai nan kaba e prome show ta kuminsá for di seis ora i meia na adelante. Kermen nan por kumpra nan ticket kaba online riba themoviesaruba dot com i nan bo por haya tur e show times, bo por haya e ticketnan pa bo no keda afó pa e dia di mañan ku ta e pre-screening basikamente di Avatar pasobra e pelikula mes ta sali riba djaweps. Einan bo mira algun dje imágennan di Avatar, un pelíkula masha popular mes ku un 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 nobo. Esaki ta un nobo di Sí, sí. Avatar. Esaki ta un nobo, manera nos sa tur e pelíkula, pelíkula anterior tabata mas tantu di awa ku tur esakinan, pero esaki ta un ku yama Fire and Ash, entonces ta bai ta un mix, bo bisa un poko mas di kandela, di awa, manera nos sa e mundu di Avatar mester awa. I sin laga afó tambe ku desde mañan en adelante, Speed, nos ta bai tin Full ariba ku nos konosé lobby di The Movies, nos ta bai pone efèkt di lus, pantayanan, dus pa bo por sinti manera ku bo ta den den e mundu. Den Avatar mes. Den Avatar mes, si si. Ku e zonido, ku lus, ku video riba riba e muraya, tur kos. I kon pueblo reakshoná riba Zootopia? Pasobra e ta on ainda aserka bosnan. Si si, Zootopia ta on. Grandi chikito, no? Grandi chikito a reakshoná tremendo. Nos tin ainda algun buckets limited ku ya praktikamente tur Tur e merchnan ku nos a trese bai ku ta e kopinan, e konan di popcorn. Ah, di Zootopia? Di Zootopia, si, si. Hopi bon. Esun ku a bai mas lihe tabata e e bucket di popcorn. Di popcorn no, sorry, esun di refresco. Ku e konèntji su orea, e kara. Esei a Nice, kaba di nice, biaha, nice, si, si. nice, nice, nice. Pero no, Zootopia tabata tremendo. Men di nos a expecting Avatar tambe tin otro ku ta un pelikula ku ta hopi antisipá tambe. Cuatro y mei bo por consumi ta pelicula. Cuatro y mei e movie ta Den siman. The movies ta habri si, corectamente. E weekend tambe ta mesun ora? Den weekend e ta habri dos or caba en adelante. Dos or. Si. Y ora e caba e pelicula nan ta cuminsa, bo por Si. sinta trankil den cualke un di e E salanan salanan, grandi. corectamente. Esun caminda nan ta trece cuminda te na bo. VIP. VIP. Si, si, esey tambe. Y nan bo ta relax completo, ni na cas bo ta mira pelicula asina, ruman. Corectamente. Y nan bo por pidi cuminda di PF Chang's, Olive Garden, pizza. Tur lokual ku bo Tur kos. Sinta ker. i nan kome. Barika bashí bo ta bai, bo ta sinta den ni na bo kas. Bo ta sinta wak un pelikula asina aki, Korektamente. pa bo sa. Sí, sí. Awel, i nan si, bo ta seta e stul manera bo ke, bai atras, bin dilanti, lanta pia, etsetera. Amo. Kompleto. Bo ta bisa, Koncha, mara e pelikula por a dura mas, pasobra mi ta asina komodo sinta aki den. Ku mi kumida, Wel, nan ta Speed, sirbi. Avatar ta dura basta. Sí? Casi sí, casi tres horas ni. Verdad? Sí, sí. I mean, ta mihor bo wak di VIP, pasobra hamber ta dal, soño ta Hamber dal. ta dal, comida ta Ta renda. dal e stoel pa tras, relaha, trankilo. Awel, e ora invita e comunidad di Aruba y pa nan pasa un rato, pero fi trempan caba, nan por yega tambe pa otro conan cu tin tambe na Gloria. Sigur cu si, sigur cu si. Na Gloria nos tin, manera Speed a menciona na comienzo, nos tin Starbucks, nos tin e bakery mainta, de Starbucks su bakery ta cla pa sirbi bo. Desde shete ora y mei caba di mainta, nos tin Let Us Eat, nos tin Pizza Pizza, nos tin e Stay and Play pa muchanan, e ice cream tambe pa muchanan, nos tin Olive Garden, PF Chang's. Dus tin variacion y tin cos pa tur hende. Nos ta invita cada persona pa pasa bishita y no lubida tambe cu durante temporada aki di fin di aña te cu 31 di december nos tin e campaña di holiday going on cu bo por gana e crucero. Esey ta cu cada compra di 25 florin y bo usa bo Gloria app of bo Supercard, bo ta participando automaticamente pa gana un Disney Cruise pa cuater persona, cu e sorteo lo tuma lugar dia cinco di januari. Tambe nos ta invita un y tur bin y probecha. Tin kos pa tur hende i mañan, sin lubidá, ku ta e pre-screening, básikamente pasobra e pelíkula ta sali djaweps, pero mañan Gloria ta invitá bo pa bin disfrutá di e pelíkula promé ku tur hende. Básikamente bo por wak Avatar mañan ya kaba kuminsando for di seis ora i mei, dus bo por buska bo ticket ya kaba online desde awe kaba pa bo no keda afó pa e pre-screening aki di Avatar. Anto ta kla, se ta bira dianan yena, hopi druk na Gloria y awor cu e e e bimendo di e bakery ifo, mi ta duna boso un tip tremendo, bo ta haña hopi snacks tambe Rubiano, ke men wak bo ta trae un pan einan, e holó meta mata bo kau, mane bo haña e holó di pan ei, ayo, Ayo. ya bo sa. Sí, sí, sí. Danki ori nos ta keda pendiente. Tin tur kos, pa tur hende tin algo. Pa tur hende tin algo. Sí, korektamente. E 2026 tin hopi kos mas ta bini na kaminda di Hopi kos mas Gloria. na kaminda, asina mes, keda pendiente. Bos ta bira un dje atrakshonnan mas grandi den 2026, mi ta kere, of esun di mas grandi pa lokal I turista. I turista. I turista, korektamente. Esei di Sí, sí, sí. atrakshonnan keda pendiente, bo ta kon grandi Pendiente. ta bai Nos pasa. ta bin trese mas informashon, sigur ku Nos sí. ta bai ta Sí, sí, pendiente. sí, sí. Bos ta bai haña hopi sorpresa, lugar ki ta bira un kos top of the line. Yes. Kaminda bo ta mira Centenares di hende extra tur dia ta yega nan. Esei ta gloria. Nan ta keda inverti den nos comunidad, duna mas trabou na mas hende. Esei ta nifica mas bo inverti, mas hende ta traha y esei ta loke nos kier pa nos pais. Desaroyo positivo. Ya? Ke men pa bo sa. Sigur ku si. Danki, amigo. No, thank you. Feliz tardi. Bai poko poko. Yes. Esei ta nos amigo Rincon aki hunto ku nos den studio den momentonan aki pa informa bo ku Avatar ta kla pa ranka sali ku yen di show grandi na Gloria. Wak pa bo no perdé. Promé ku mi sigui un rato shownan, mi kier a djis kòrda bo ariba e aeropuerto di Aruba ta yama un danki na e 25 airline partners ku mas ku 45 ruta direkto ku diferente pais, region. Danki pa konektá Aruba ku mundu. Aeropuerto di Aruba ta deseá e pueblo di Aruba un felis Pasku i un aña nobo 2026 briante, yená ku prosperidat, fe, speransa i bendishon. Kòrda ku nan tin un kampaña tambe i Aeropuerto di Aruba ta trese mundu den bo man. E aña aki nan ke ta parti di lokual nan ta hasi bo fin di aña mágiko. Esei ya bo sa. Ora bon, bo ta bai riba nan página i bo ta ya sa kiko di informashon. Duna bo tur informashon, nan ta bai zòrg pa abo yega kaminda ku bo ke. Ah, den un avion, airport ta den un kampaña. Di chikito te grandi, kasi 76,000 siudadano ta kliente di SVB. Mas di 4,000 dunadó di trabou ta registrá na SVB. Tambe mas ku 46,000 trahadó ta registrá na SVB. Kòrda tambe ku e viudo, e wérfanonan tambe por konta ku SVB i kasi 24,000 adulto mayor. SVB Aruba ta brinda e seguridat finansiero na tempu i korekto, ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dia di fiesta na henter e komunidat di Aruba, un próspero 2026 selebrando 40 aña di nos pais i di SVB Aruba. SVB Seguridat pa Aruba su komunidat. Nos ta reflehá i mira bèk ku orguyo ariba tur loke nos a logra den 2025. Miéntras nos ta drenta 2026, nos akshonnan i propósito ta bira mas profundo, pero nos esensia ta keda meskos, pa kuida i protehá Pa celebra y pa stima Aruba, e salud di nos turismo ta den man di nos tur. Feliz dia di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. Tambe Fuels and Marketing and Supply Aruba FEMSA, un proveedor distribuidor di gasolin, diesel y fuel oil durante henter aña. E Departamento di Aviashon ku jet fuel di kalidat ta deseá henter e komunidat di Aruba un bon Pasku i felis aña 2026. Tambe di parti di nan staf i personal di Refineria di Aruba, RDA, Fuels Marketing and Supply Aruba, Terminal di Energia Aruba, nos kier ekstendé nos mas sinsero deseo pa ku felisidat i trankilidat i amor por reina den tur hogar na fin di 2025 i ku e aña nobo por trese salud i prosperidat na abundansia pa henter e komunidat di Aruba. E temporada di fiesta aki dos banko ta bini huntu ku un vishon uní pa Aruba. AIB Bank i i Banco di Caribe ta traha banda di otro pa sigui desaroyá e banko di futuro, un banko mas inovativo, sigur i enfoká ariba bo nesesidatnan. Ounke ainda nos ta trahando komo dos instituto separá, nos kompromiso ku bo i ku henter e isla ta keda meskos. Di parti di tur empleado di AIB Bank y Banco di Caribe Aruba, nos ta desea e pueblo di Aruba feliz dia di fiesta y un aña nobo yen di bendicion. Salud semper na prome luga, tambe den dianan di fiesta. Feliz dia di fiesta y un aña binti 26 yena cu bon salud, ta deseonan di AZV. Aruba Ports Authority, caminda barconan ta drenta y nos hendenan contento. Ta traha tur dia cu barconan ta den pa asina duna servicio na nos turismo. Aruba Ports Authority ta duna manda un palabra di bon Pasco y feliz aña na e comunidad di Aruba. ANSA, Air Navigation Services Aruba, cu ta esnan cu ta atende cu tore di control tambe ta probecha di ocasion pa manda palabranan di bon aña y bon Pasco na e comunidad di Aruba. Utilities Aruba NV ta desea e pueblo di Aruba un bon Pascu y bon aña. Utilities ta encarga cu nos companianan di utilidad, ta nos e madre compania di web y tambe Elmar y tambe ANSA. Bon Pascu y bon aña Utilities Aruba NV. Nelcar Beauty Salon ta caminda cu e fin di aña aki bo por drecha bo cabey Drecha bo bo mesa. Hasi tur kos ku bo ke pa bo ta bon bistí na e okashon di Christmas dinner i hopi kos mas. Sí, nos ta hasi kuidado di kapilar, terapia kapilar, keratina orgániko, hair spa i hopi korte, seka kabei i hopi kos mas. Bo ke sa mas di nan? Awel, tuma kontakto ku 734 41 82. Nos ta hasi tambe pedicure, nos ta hasi tambe spa di man i pia, depilashon korporal, facial, tur esaki nan ta hasi pa bo. Ponton 67 B, lokal 1, e rotonde na ponton di Wativos Boulevard, bai nort, pa bai kaminda bo ta haye, lokal 1, 734 41 82. Dia 23, djamarsa awo, 23 di dezèmber, di seis or djatardi pa un or di mardugá, mi ta ripití, mi ta ripití, 23 di dezèmber, djamars awo, Urataka Center ta selebrá 35 aña. Grupo di Betico y Tsunami ta bai tei. Grupo di Betico y Tsunami ta bai tei. Wak pa abo tambe tei na Urataka Center dia 23 djamarsa awo. Celtronics kier acorda bo cu nan tin e telefon nobo cu abo ta buscando. Esey ta na Celtronics bo ta haye. Anto nos ta drecha telefon, nos ta bende bo tambe si abo ta desea. Nos por bende bo tambe freezer, nos por bende bo, nos por bende bo tambe frigidaire, stof, wasmachine. Nos ta bende kaf di telefon, kos pa drecha kabei, pa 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 straight i hopi kos mas nos tin pa bende bo. Ven, maleta, laptop, Screen TV, flat screen TV, tur esakinan nos ta bende bo na Celtronics. Ke men pasa un rato den kaya nos ta situa, kumpra bo regalonan na Celtronics pa bo mes of pa mama tambe si bo ta desea. Celtronics den kaya, Celtronics na Sabaneta bou di Wari Polis i tambe na Tanki Flip direkshon Shaba, Celtronics ta situa i ta warda ariba bo. Aruba awe nos tin den studio un hoben ku m'a topa, mi konosé su tata bon. Anto m'a top'é, e tata i e yu. Anto m'a kombersá kuné, anto ora m'a tende e yu, ken kiko e yu ta bezig kuné, anto e yu ta un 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 e ta hasiendo un papel bunita den eksterior. E ta un hoben, e ta un hoben i. Ora ora papia ke tata ta bisa mi su yu anto ora el a konta mi ki su yu ta hasi mi di no esaki ta un motibo pa mi invita e hoben aki bin den studio kinan pa nos kombersa kune i laga Aruba ser rekonosi kune loke bo ta mira kinan ta e guy aki ta hungando beisbòl den eksterior na Merka i naturalmente unda ke bai su pais Aruba tambe ta bai huntu ku nele. Lenny Ashby, bo tambe yama Lenny meskos bo tata? E ta yama meskos su tata, Lenny Ashby. Lenny Ashby mi konosé hopi tempu, tambe tambe ta hunga beisbòl tempu ayá etsetera. E no a yega kaminda su yu a yega, pero ya, awendia e new generation nan pèrdè, bo ta bai mas leu ke tata sin biaha. El a bai leu. Pero awe nos a invit'é pa bini den studio. pasobra e ta bin konta nos un tiki, e ta bin, mi ke sa di dje un tiki mas i Aruba tambe konosé e hoben aki, pasobra bo tin ku rekonosé nan pasobra nan ta hasi un bon papel, nan ta hungando den eksterior, den weganan profeshonal di beisbòl, di bia bo ta mira hobennan na Merka ta bin topa ku nan, pidi nan firma i hopi kon mas. Nan ta haña rekonosementu dor dje tim tambe pa e bon papel ku nan ta desplegá i e kon aki na Aruba nos ta tende di nan. Pero ta nos hendenan ta. Si nos no rekonosé nan aki na Aruba, ta ken ta rekonosé nan? Pero Lenny Ashby ta seka nos, anto e ta bin konta nos un tiki riba e su trabounan ku e ta hasiendo. Hermano, kuantu tempu bo tin ta hunga? Ki tempu, kon e koke a kuminsá ku bo yega nan? El a kuminsá, sorry, bon tardi, bon tardi. El a kuminsá den 2018. Conrad Orman a yuda mi buska un tryout na Arizona. Anto mi a logra bai e tryout e yama International Stars. Anto mi a kuminsá einan, mi a haña un oferta, pero e oferta ta te pa otro aña na augustus, na 2019 na augustus. Ora mi a reportá, pero e promé aña ku mi a bai ta ta covid. Anto despues mi a hunga un aña mas na e meun skol, despues mi a bai Universidad di New Mexico pa dos aña, Universidad di Kansas pa un aña, Universidad di Tampa pa un aña, i awor mi ta bek na Universidad di New Mexico. I kiko bo sta bezig kuné? Pasobra ke men awor bo ta siñando i. Kombina skol i beisbòl. Si. Ke men awor ki e ta yama fall ball. Ke men mas tanto bo ta train pa bo drecha bo fisica mas, bo bira mas, hay mas forsa, mas speed. Y di mes scol semper t'ey, scol t'ey djaluna pa djabierna. Mi klasnan tin tin diferente schedule, pero mi klasnan ta ocho ora y mainta te cu diesunora y merdia, diesdos ora y merdia. Despues djanana mi ta bay veld, dal dal un snack, anto despues cuminsa train di bia. Ke men mi. Tur dia? Tur dia. Ke mi por ta bisa mi mi dia ta kuminsá ocho or, mi ta kaba seis or di atardi. Ke men i ya si mi tin bijles tambe pa sierto klas ku mi ta haya difísil, despues di mi kaba ku mi training mi tin bijles di shete or pa ocho or di anochi. Kiko ta e sekreto pa bo krese bira mihó kada biaha? E ta disiplina. Paso ora bo tin Ora bo tin tantu aña loke mi ta hasiendo, mane mi tin sa ki mi tin shete aña kaba den college, dor di bo sa dor di covid y cierto reglanan cu awor a pasa den den NCAA na Merca, e ta disciplina, pasobra motivacion ta motivacion ta dia pa dia, pero disciplina ta loke ta pone bo lanta tur dia mainta. Pero abo ta lanta motiva tur dia si? No, mi ta lanta motiva tur dia, mi mi stima e deporte aki. Bo ta stima e deporte? Si, mi stim'e, ke men disciplina cu motivacion pa mi ta. Ta dos diferente ko, pero ami ta stima e sport ki, ke mi motivashon semper ta ei pa mi, pero e disiplina ta loke ta pone bo lanta trempan, train, hasi extra, ke men e ta e ta e no Bo ta ta biba bo fácil. so o bo ta biba na skol tambe of kon e koi ta bai? Mi ta biba mi ta biba den un apartament, den e apartament tin kuatro hende ta biba den, pero tur hende tin nan meun kamber, meun baño. Anto einan tur ta hungando? E aña ki ku a bin na New Mexico, mi ta mi ta bezig ta kedando ku tres studiante, pero normalmente bo ta keda ku ku otro atletanan, pero dor ku m'a firma laat ku e skol, nan no por a logra hinka mi den un kamber ku atletanan, pero tòg mi tres mi tres roommatesnan ta bon hende tòg, i men esei esei so ta konta pa mi. I kiko ta bo éksito awor aki? Kiko bo ki posishon bo ta hunga? Mi ta hunga right field, left field. Tur dos? Sí, tur Ki bo ta dos. tira man derecho, man robes, bo ta. No, e wel, ya, e ta, e ta, mas tanto ora bo ta den right field, bo tin un dje miho brasanan den team. Anto left field tambe, depende ke coach gusta. Hopi bia coachnan ta gusta pone un guy links den left field. Pero, ya, mi ta hungando right field basta bia tambe, ke men do dje brasa. I bo ta sinti e nan ta wak bo, nan ta bisa bo di bo adelanto? Sí, nos coach, dor ku mi ta ta hunga na New Mexico kaba, nos coach sa di mi, mi mi tin bon pabeleonan, ma m'a sali first team all conference e prome di dos aña, anto ke mi tin bon papeleonan, ke men ora e coach a sa ku mi tin un aña mas di skol, e coach no a duda pa yama mi. Ke men bo tin, awor ke bo ta bai kaba, un aña mas bo falta pa kaba, ki bo ki bo ta studiando mes? Mi ta studiando general management. Ke men business management. Pero bo bo ke sigui den beisbòl? Sí, ya si mi no por e ruta mi tin ku tum'é mane mi tin ku tum'é diferente ke mi mas tantu mi tin ku bai hunga independent league anto nana mi tin ku demostrá ku mi por hunga profeshonal anto ya awor ei si sa si Dios kier mi ta haña un chèns pa hunga MLB. I bo ta bati bon tambe? No, esei ta esei ta e kos prinsipal di mi, bateo. Ah, si? Si. Kimen bo ta dal e bala, bo ta un bon batidó? Si, si. Mi semper, mi semper a duna bon papeleo ora yega na batimento. Mi, mi, kimen loke mi semper mester traha riba dje riba mi defensa, pero awor ku mi tin tur dos. Kimen mi tin hopi konfiansa bayendo den mi ultimo season. I dor di bo éksito nan ta rekonosé bo kada biaha? Si, si. Nan ta rekonosé mi, nan, nan sa ken mi ta. Djis ku awor ku Dor ku hopi bia teamnan di MLB no ta firma guynan grandi manera mi mene. Amo hopi di bintiseis aña, e chens pa bo firma mas bia ta ora bo tin bintiun, bintidos i Pa nan bintitres. traha bo. Aha, Pero pa por nan por ta nan por hay un hende a traha kaba. Si, ya esei tambe tin no, pasobra ami ami ta kla. Ami ta sinti ku mi ta kla p'e, ke men djis ku ya ta chens mi ta buskando bo i ya Tur dia mi ta traha p'e. Mira, bo ducha figuranan principal e ora di e school den hugando e beisbol. Bo bisa, bo bisa, hopi guynan, hopi guynan sa ke mi ta e e hendenan ku ta ku tin añas ta wak beisbol nan sa ke mi ta tambe. E ta ta hopi leuk pa ora mi a yega bek e skol, anto nos a tin mene wiki fugeo, anto e hendenan a bin wak, anto nan a rekonosé mi di biaha ke men. Ta algo, e ta, bo sa, ta pone bo sinti bon. I mirando loke bo ta studiando, si resulta ku bo no ta sigui den e MLB, anto bo ta bo ke bin Aruba bek i bo ke hasi? Ah, well, e plan ta pa mi, mi ke, mi ke coach. Ke men, mi ke coach na Merka. Na Merka mes? Si, mi ke, mi pensa di e ta bai ta Texas of Florida. Un E di tin dos. e posibilidat ta ei? Si, mi a haya, mi a haya oferta pa mi coach na un team na New York. Na high school, mi a haña un oferta pa mi coach un na academia na Tampa, na Florida, y mi a haña chance tambe pa Texas, pero mi ke mi ke keda cerca di Aruba, ke mi ta kere Tampa. Ta mas cerca? Si. Pero di vuelo directo? No, pa Tampa no, pero pa Miami si, bo ta bai Miami, anto e vuelo di Miami pa Tampa ta mane 30 minuut. Si men, si. Awel, y bo familia ta steun bo all out? Si, si, si. Mi tata, mi rumannan, Janice, Shaindra, Jordan, di mes mi mama Ceslin, mi tin mi coachnan, mane Team Big Show, vooral ora yega na mi fisico, mi tin cu duna un shout out na na House of Pain, cu ta nan ta yama e Papi Wiersma, e ta train mi dia den dia afo. Tur e añanan aki mi ta ta train hopi di fuerte kuné. Anto, pero na kuminsamentu tabata Juice Gym tambe, ke men, bo sa mi tin hopi hende pa duna danki, pero na prim e hòmber ku mi ta duna danki tur dia ta Dios, ke men, bo sa, ta e ta duna mi forsa pa lanta tur dia, ke men. Motivá pa hasi loke bo ta gusta ku ta beisbòl. Si, klaro. Awor Lenny, awor bo a bin Aruba, kiba, bo a bin fakansi un par di dia? Si, mi a bin fakansi pa tres siman. Esaki bo ta drumi so? No, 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 no. Esei, m'a drumi e dia despues ku m'a yega, bo sa, dor ku e ta un buelo hopi largo. Jet lag nan aki. Si, anto, pero ya, ayera mi a kuminsá bèk. Anto di mes mi ta kuminsá bèk riba mi dieet ku tur e kone ke men, bo sa, tur e Tur esei tin? Si, mester, mester. E kos ta hopi importante. E bo bai bishitá papi Wirfs kaba? Si, ayera m'a bai. Train. I el a, el a, El a krak bo Si, el a mulá mi kaba. Bo múskulo ta doló wet. No, bo stijf, stijf. Awel, hermano, mi ta kontento pa bo. I i m'a mira ku bo ta tin hasta un renchi si ku mi na duna boso tambe rekonosementu. Bo tin einan? Si. Den su kaha nechi. Bo su bata un ko, ama kere ta un koko bo por bisti den bo dede. No, pa bisti ta. Ah? Pa bisti ta. Grandi hom. Si hom. Ta un koko balor bai. Bo bisti dede diki si paske bo ta pisa tambe. Si. Bai. E ta habri tambe si bo habié wa. E ta habri, aha, e ta otro banda. E, e, no, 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 e ta habri mene asina aki. Ah, si, Bo e ta ta los. spene. Otro banda, otro banda, aha. Anda robes? Si, e ta, e ta habri. Aha, aha. Ah, dor ta poni ocho tres, e ta bo numero? Se ta un ocho tres, wa, bo ta wak e ta e kora? Aha. Si. Ocho tres ta bo numero? Aha. Di, di, No, esei ta una, una, una e area code tanto, na, na design completo. Si. Nechi. Si, hom. Paske algo sirbi bro. Bo mester dede diki. Si, si, si. Ripara. Ai si, ta un recuerdo nechi si. Si, hom. E ta hopi, hopi Koko nechi. bo tin wara, Ai si, Di bo hom. bira grandi sin aki. Mester, koki ta, koki bo sa, e ta gana ku a bai college, nan sa kon dificil ta pa gana un renchi. Pa bai hoy. Si, e ta hopi di, ami me, saki, saki ta mi prome renchi despues di seis aña. E bo, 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 segun bo bo ta un mas? Ma spera ku Dios kier. Mi hay un mas, pasobra sa ki ta divishon dos, ke men mi hay un na divishon uno, por tanto e logronan mas grandi ku tin den den full college. I kon kon nan a informá bo ku ey bo a gana un bai un rekonosementu, kon e koi ta bai? Ah, nos a tin un ring ceremony na na Tampa ku mi ah danki Dios ku mi teammates nan nan a nan a yuda pa chop pa mi por logra bin tambe. Ah si? Si, ke men bo sa e ta paso nos nos team ta preach famia. Bo tin ku bisa bo tata traha mas overtime ruman. No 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 mi tata suficiente cabo. Awor yega na ami por cuida mi tata un dia. Ke men e ora ei nan a logra bo bo bai. Ai si. I bo ta sa ku bo debe reconocimento e ora ei. Si si nan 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 manda nos mane un mane un potret ku bo sa ki dia e ta ku tur e kone ke men ta ta hopi leuk un experiencia ku bo no ta olbida nunka. Nunka mas. I ki dia bo ta bai bek? Awor ke mi tin pensa di e bai bek dia shete of ocho mi no ta mi no ta sigur ainda pero mi sa e ta mi ta bai mas bai bek mas tempan posibel pa mi yega nan ta kuminsa kuminsa di biaha. Hopi bon. Wel Lenny, mi ke mi ta agradeci bo ku bo a bin awe serka nos un rato pasobra mi a topa bo ku bo tata i bo sa mi ta sinti ku ta bon pa bo nan bin ku a bisa bo tata bin tambe pero bo tata tin miedu. Bo tata no ke sinti kinan anto para banda di bo kinan un rato. E ta para banda di bo tur kaminda pero akinan e no ke No, no, e ta no, pero e ta trahando awoki tambe no. E ta bin rese bo si. Si, si, e ta bai bek. No, mi ta contento cu bo a pasa un rato y mi ta contento pa Aruba mira kico bo esnan ta haci. Un hoben studiante hungando baseball, e ta bira coach por ta tur cos ta mustra cu e ta bira coach na, era di ofertanan pa bira coach na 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 den teamnan na na universidadnan na na Merca. Esaki ta nos hendenan ruman. Esaki ta hendenan cu nos tin cu reconoce y tambe laga pueblo sa e papel cu nan ta hunga den exterior, studia I hunga, motivá, disiplina ta e sekreto, no? Disiplina. Disiplina. Nada di give up. Lanta ku smak mainta, nada di bati kurpa, mente bon Pusha. i pusha pa pa dilanti. Sí. Well, herman Lenny, hopi danki pa bin. Kuinda bo tata pa mi. I éxito. Mi konosé bo famianan bon tambe, tende? Mi konosé, Sí. sí, mi konosé famia bon. Ke men, bo stan ta un bon famia, un nice hende, tur hende. I mi ta agradeci bo pa paskina un rato i ku bo a asepta invitashon i bo pasa un rato pa pa mi papia ku bo i pueblo sa i motiva e hobennan ku kisas tambe Tin awor un rinchi. paso awor ki beisbòl awor ki na Aruba ta muriendo un poko Little League nan ta birando poko me awor nan bai mas futbòl. Si si. E pero Merka ta mas beisbòl no? No Merka ta beisbòl i futbòl amerikano. Ah si si si. Esei ta e dos spòrtnan mas Mas prinsipal hunga. ku tin pero Mas hunga. beisbòl ta yegando ariba si. Pero ya souiso tur tur hende ke tur hende ta gusta futbol americano. E ta un Bo, sport hopi. Awor ki futbol ta bira un koe na Merca pasobra ta meti e mundial. Si, si, Eh. claro. Pero ya ta bai tin uh, World Baseball Classic tambe, ke men sei ta algo ku bo sa, ku tur e paisnan ta bai ta bringa pa na pa koe kampion I a boso mundial. universidad boso topa otro, universidad kontra universidad. Si, asina mes, ke men bo ta hunga kontra universidadnan di mane diferente uh, states, anto ke men si. I bos ta fly tambe, bos ta bula Sí, nos ta bula, nos ta bula tur ku tin. Ke bo ta bula komo team, bo ta yega, bai hotel, bai vèlt, train, next dia kla pa wega. Ke men, sa nos nos season ta kuminsá dia dieskuater di januari. I e cheke i e cheke di universidat ta grita pa boso. Ah ya, esei, esei, bo sa, ami tin un chek, ke ami ta un so mi mester. No, pero nan ta bai grita tambe. Sí, nan ta grita, nan ta grita, di mes nan ta grita. Ke men. Ora bo pa dal un home run asina aki. Sí, sí, Nan ta nan grita. e fanatikonan tin yen ke men. Esei ta bo, esei ta bo. Sí. Anyhow, danki brother. Bon. Mi ta contento ku bo bin i éxito pa futuro brother. Mi spera otro aña bo ta kaba i mi ta spera ku bo sigui ku bo bo loke bo gusta. Ku Dios kier. Danki hermano. Ah, danki pa Aprecia. Sí. Esei ta Lenny Ashby. Esei ta Lenny Ashby Jr. Paso Lenny Ashby meta su tata. Anto el a bin cerca nos un rato y mi ta contento que el a bin un rato pa conversa cu nos akinan. Pa ora bo mira, abo como hoben, ora bo mira e tipo di hobennan asina aki, mi ta kere ta importante pa bo para keto reflexiona y wak cu bo tambe por studia y tambe haci deporte. Pero no mane esunnan aki. No mane esunnan aki. Ku ayera nos a bai na Mandolin sta djeskuá pasobra mi tin ku menshoná e adrès rumannan. Mi tin ku menshoná e adrès pa abo ka pèrdè AKT bo sa unda por ta bo AKT ta. Pasobra ayera un persona ka pèrdè su AKT kuater di desèmber den Edisonstraat, Edisonstraat, el a pèrdè su AKT kuater di desèmber. Imagina bo, e ta tin su broma pète na kadena, su AKT, i plus ke ta tene na kadena mará na un bòt di gas, e ta tin tambe su kas será ku kandal. Nan a bai kuné tòg. Nan a bai. Nan a drenta kòrta ko mardugá bai ku e bròmber. Awor el a tende unda su bròmber ta. El a yega blòk no. El a yega blòk. Anto yega blòk na e adrès. Gewoon drenta Mandolinstraat 14. Mandolinstraat 14, kas di ladronnan. Famia Piña, hóbennan fan Piña, Piña, P-I-Ñ-A, ke men Piña. Anto einan ta kaminda ku el a yega i drenta, el a rekonosé e bròmber. Pero e tin un problema. E problema ta ku el a mi di mi di ku e polis, ey, wou bo no kai no, pasobra mi ta bezig grabando no. Si no bo ta bira un blooper, ma asina mi a bisa polis ayera, el a kumsa hari. Anto e ora ey, mi a bisa e guy a drenta koy e su bròmber, anto el a rekonosé ariba e vender, bo sa e kokora, pasobra el tin un sticker pegá no. Anto nèt einan e sticker ta ranká, anto e lijm a keda, el a rekonosé ariba esei. El a koy su bròmber pone pafó, òf el a koy e bròmber, el a koy e bròmber pone pafó, pasobra di esaki ta sundí mi. Ora ku el a hasié, e gainan mira, e gai ke yama polis, pasobra e ta yama polis pa bin. Anto, por ta einan ta tin un koko mester yama polis promé pa nan drenta huntu, pasobra si nan drenta huntu, nan a haya dos AKT mas ku ta para aiden, hòrtá. Un kas ku ta manera un chòlo house. Gainan ku ta buska problema den bario, gainan fan piña. Kas no tin koriente paskel. Kas bo ta mira e bentana kibrá, kortina ta manda chòlo housi koita. Anto no tin awa, no tin no tin koriente den kas. Ami ta puntra si si ami no sa si e kas di FCCA. Mi no sa pero e kas ta einan. Mandolinstraat dieskuater. Einan ta kaminda nèt schuin tegenover di Pacifico Dakota. Einan AKT hòrtá ta. El a bai, el a rekonosé dor di e vender ku tin su sticker riba dje ku nan a kita, a resultá ku e bròmber no di dje. E vendernan di dje, pero ya nan a kambia e kos riba e bròmber kaba. E chasis nobo no ta klòp mas. Ke men, nan ta hasi yen kambio riba e bròmber. Modifiké. Modifiké. Ke men, einan un parti dje bròmber ta di dje, pero no ful e bròmber. Pero dor ke ta wara polis, a yega un otro gai riba un otro AKT, anto E ora nan a sali ku tres akatei bai. E dos ta mas ku e ta para paden, pasobra ora el a yega ta tin tres akatei hinka aden, di kual probablemente dos nan el a rekonosé esaki dor di e vender. Pero por ta e vender aki ta di dje, pero e bròmernan ku nan a bai kuné ta su bròmer. Pero polis no a bai ki otro no? No, pasobra promé ku polis a yega, Nan a move. nan a bin koe e bròmernan disparsé. Nan a bin ku un akatei mas i koe dos mas den kurá somentá. E ladronnan ta biba na e adres ei. Gainan piña. Mi tin nan potret tambe, pero mi ta bai pone ainda. Ta warda un ratu wak kon polis ta bai traha. Anto e nan bo ta wak ku e mai yen yamada, yen di hende ta app mi ku tambe a perde bròmer. Mi di ku nan, wèl, bo stan tin ku bai chèk nan. E gainan aki tin biaha nan ta bente konan, nan ta nan ta bente konan patras di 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 e chasisnan pa trai koiman den mondi. Ke men ta tòrnu nan pa nan pa Ko anto nan ta nan ta bente konan patras di di di. Pero nan no a bisa polis ku e ta di nan? Nan a give in ora e gai bai ku su broma? Si no, e gai yega nan decidido pa bai ku su broma no. Pasobra nan sa ku ta ta gai nan bai nan ta bai resisti por ta sla por kai, mi sa. Anto el a bai ku e bròmer aki, polis a konfisk'é awo. Ta bròmernan nobo, pero wak kon nan ta nan ta kohe e bròmer tòrne, kambia kor riba dje. Nan no ta traha, nan ta droga, biba na grandi, hasi desorden den bario, e bisinan ta kansa di nan. Anto, mi sa si e kas di FCC ainda, no ta bon pasa. Mi no sa. Pero e kas ta mane Cholo House. Bo ta wak bentana kibrá, kortina kolgá kon ku ta. Ta kohe nan ki ta biba asina, brother. Tristu. Famia Piña. Esei ta e fam. Pero tin mas hoben ta bini abou tambe. Tin mas hoben ta bai den e kas. Kinan bo ta mira un otro kas. Mi brother DJ Os tambe tin un AKT no. Awor e gai yega, el a mira DJ Os su AKT ku ta meun kora preto meskos di dje. Lugar ambo. Oh, si no, no, esaki no, esaki sa di mi, mi tin papel. E di, Aki na no. Aki na no, pa bai atrás un bes. E ora e cruza bai Mandolin Sanchez 4, el a haya su brommer of konan di su brommer pega riba un otro brommer. E gaya ta cambia motor, cambia pone motor riba otro chasis, tur e konan ki nan ta hasi. Na momento ku bo mira un AKT ta kore ku poko gai bandido riba dje, sin nummer plat i medio retorno. Ruman, ya e ta hòrtá. Pasobra un hende ku ta kumpra su bròmer no ta bai desmantel'é kore kon ku ta. Si bo no ta paga p'e, bo ta un bandido, bo ta ladron, bo ta ko. I nan ta bisa mi ku esaki ta e gainan ku ta hòrta bròmer, ta nan hòrta bròmer na banda di hotèl, nan hòrta diferente kaminda nan hòrta bròmer. I e gainan, e hendenan ta rekonosé ku ta nan riba kamera. Nan ta rekonosé nan. Aunke nan tapa kara, bo tin e body language etcetera, bo tin altura, nan ta rekonosé nan. I, brother, bisiñanan i banda no ta deal ku nan. Tin bia polis mester bai pasobra nan ta kousa problema ku e otro bisiñanan. Pero nan biba den e bario, nan no tin awa, nan no tin koriente, nan ta manera bandido, kana lompa sunu tur kaminda, slof, kiko, hunga ròl, saka potrèt ku dedenan, bo mesa ku e dedenan ta bai asina aki, bo mesa manera ta, nan ta kere ta na Salvador nan ta. Pero esei te, pero shona pa boso sa ku esei ta un dje adrèsnan. Mandolinsta 14, kas di ladronnan di AKT, einan e ta. Pa bo sa ku por ta bo AKT tambe ta einan hinká. I ora bo a hinchèns, dal un kaná patras di Kooiman, patras den e mondi. Kana trai tras den e mondi, wak bo ta haya chasis òf kiko ta di un otro bròmer AKT ku tambe nan por a hòrta. Pasobra tur e informashon ei m'a akumulá durante e dianan aki, ayera tambe ora mi tabata na e sitio kaminda ku nan a topa ku bròmernan hòrtá. Dos a sali bai huntu ku otro mas, kaminda tres mas a bai. Pero na Aruba tin mas ladron. Kompolaga tin ladron, tin mas ladron shownan. Pasobra esaki ta un di nan ku a bai na un snack truck ban di Julio's Corner, ta ku ñami truck. Esaki tin kurashi. Esaki ta kurashi tin. Mira aki, e ta kana punta pa adres e kone. Anto despues wak kila hasi aki, wak ladron! Ladron. E ta punta pa adres, e ta medio splik'é ke kone. Wak, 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 wak. E ta kere sigur duna lomba no. Mira ki ta hasi aki. Tira man pa e te box i sali bai. Tira man pa te box i sali bai. I ke men. E gai wak tur su tips bai perdí aki. Awel, e ta un ladron. Esaki ta un ladron. Esaki ta un ladron e ta. Pa bo sa, anto, pero, mira aki su kara, esaki ta su kara. Ambo, zoom pa nos wak, ambo. Zoom pa Aruba wak e ladron. That's a thief, boy. Ladron bo ta. Ke men pa bo sa, ku bo ta kana hòrta tips di hende. Pero na gari? Wak aki, pero awor nos a pone net sound. Mira aki, nan a bai su tras. Um, eh? Eh, pero pone, pone net sound. Pone net sound, pone net sound. Pone net sound full e video aki pa mi wak kon e gai ta kore kon nan ta grite. Pone pa mi. No tin sonido. Ora bo hay chance pone di nobo ku sonido. Pa no skucha. Ku mi gai ta bis'é ke ta bai pone riba 24 ora ta. El a bis'é tambe. Sí. No tin audio? No, mi ni así. Amo escuché, eso sí, mi teléfono apagado na mi. Eso, teléfono apagado, ¿qué pasa aquí? A ver si teléfono aquí, aquí, Pascal. Eh, Ajo, pa aquí, para. Vai de un de, vai de de enfoque, vas por ahí, Pascal. Vai, vai de. Chaco Diego. Awor bo tene no? A kabi mand'é di nobo. Mi tin video ku tu kono, bo ta bai sali di 24 ora. Ma awa bo tur kos. E tips ku bo horta. Dame plaka bek, mi tin video, mi tin video ku tu kono, bo ta bai sali di 24 ora. Gain sono pa kore bai. Ma awa bo tur kos. Kore bai unda ku bo ke, paso awor pueblo a wak. Esaki ta e mihó kastigo ku tin, ruman. Ana a kohe? Nan a gar'é? Ate ei. Nan a gar'é si. Ta manera un kabritu mará ei bou. Ata. Ta kore ma. Ana polis a kohe. Eso si. Ate ei bou nan. E ta pa bo mira shownan ku krimen no ta paga. Bo ta gara bo, bo ta bai sera pa un Par di dollar di tip. You can run. You can hide, you can run, you can hide. Okay, you can run but you can ride, you can hide. Ke men bo por sa ku bo por kore pero bo por skonde. Of bo por skonde kore pero bo bo por Nan ta skonde. gara bo, ke men ta ru chikitu, ta no ta bai. I awor ki tuenda wak bo tambe, ke men ladron. Bai traha ruman, bai traha. Esei bo tin ku hasi, bai buska un koe hasi. Bai traha. Aruba un rato asina aki. Kòrda bon ku Kooiman ta warda bo ku un katalòg amplio ku tur kos ku bo mester pa bo kas. Sí, pa bo dòrna pa e ambiente di Pasku. Anto pa e temporada di fiesta aki, Aruba Water Park ta e lugá perfekto pa e grupo korporativo, pa famianan, pa skol. Y tur tipo di celebracion cu abo ke haci uno inolvidabel. Esey ta aya na Aruba Water Park. Hermano, bo ta keda un bai cu coy mani nan. Esey ta cu Aruba Water Park. Nan tin 12 water slide, douche ambiente. Nan ta ofrece e slide mas emocionante di awa, piscina pa relaha y tambe entretenamento pa local y tambe un paisahe masha bunita mes. Nos ta warda bo, bin nos tin pakete di birthday y pa grupo, karaoke, mesanan festivo, buffet, open bar y un menu tambe personalisa segun bo estilo. Pasa y celebra tur e dianan aki celebrando Christian Christmas Party y fecha disponibel pa 2025 cuminsando 2026 pa realisa bo bo evento corporativo di compania. Full aña 26 nos ta haci esaki posibel y prepara bo evento aki na Aruba Water Park. Tuma contacto cu nan pa mas informacion na 280 25 80, 280 25 80 of info arubawaterpark at gmail dot com. Esey ta e number cu bo por haya nan libremente na Aruba Water Park. Um, Cachi Cachi Edition. Tur dia bo por gana placa cu e regalo di Cachi Cachi Edition. Santa Claus, ya, ta parti placa tur dia cu loto. E ta on. Anto corda cu e Christmas menu di Kowloon ta on pa 44.95 y 46.95. No lubida. Tambe, ta bay laga bo wak e dianan aki, Romer Trading tin su macutonan di Pasco cu bo ta buscando. Ayo a pasa graba nan, nan ta trahando duro. Masha hopi mesa ta armando nan ke Dubai paso ta mane pan cayente pa regala bo hendenan, bo colega, bo amistad, bo cliente etc. Bay Romar Trading Cash and Carry busca bo macuti Pasco di ocho di mainta pa cinco ocho tardi. Bo por haci pedido tambe cinco 23 46 cero cero y nan ta deliver pa bo. Desti, ey Desti ta e detergente gowoki ta riba mercado. Tuma contacto cu nan, ayera nan a presente Djabièrnè nos ta bai rifa un par huntu ku nos premionan ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Desti tei, no lubidá, desti tei anto na Home Fun Super kaminda bo ta haya tur e regalonan pa bo yu, tur kos pa kas, etsetera, tambe bo ta haya desti. Bo por tuma kontakto ku nan libremente, hasi bo pedido, pasa wak tur loke nan tin pa ofresé di e marka Desti, e detergente perfekto. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Kumpr'é na Botika Santa Cruz. Einan bo por kumpr'é i bo ta gana un flat screen TV fin di luna, kuminsamentu di aña. Bed and Bali. Restaurant tambe ta ei pa bo. Yama nan dos ochenta, sero kuater kuarenta, Bentham Bali, ku tin e menu di Pasko pa bo pasa saboreá bo kuminda na Bentham Bali patras di Royal Plaza. Reservá awe. Akoya ta bo kas na Kòrsou. Bo ta bai Kòrsou? Bo mester kaminda di keda? Nos tin apartamènt di tres kamber ku pool privá. Nos tin pa bo tambe Kamernan di hotel y tur loke abo ta desea. No lubida cu dia 21 di december Festival di Dande Adulto patras di Botica Santa Cruz, eh sorry, patras di Misa di Santa Cruz, mi ta ripiti, patras di Misa na Santa Cruz, eynan e ta bay ta seis uur dja tardi dia 21 di december. Awe, awe. Segun mi ta awe. Awe no? Si, segun mi ta awe nan ta saka e e nan tira lot. Tira lot. Segun mi ta awe of ta djabiana. Mi ta bai chek un rato. Nan ta tira lot um, i e ta bai ta den e jardin di luz di El Mar. Sheto di anochi. Awe nochi ta? Awe nochi. Ok, awe nochi. Awe nochi shetor nan tira lot. E den Jardin di Luz, manera bo ta bisa, di Elmar. Ke men awe shetor ta bai tira men di lot pa loke ta e festival di dande di adulto di dia 21. Kaminda ta bai saka e reina i e rei di dande. Tur dos nan ta saka, pa bo sa. Dòkter Patrick van der Linde ta on kaminda ku e ta kla pa hasi e kambio ku tantu bo ta deseá. E liposuction, e liposuction, e tummy tuck, tur esei. Seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe ta e number di telefon i nan tin layaway plan tambe. Bo ta haña breast augmentation, breast lift, Bo por hasi tummy tuck, tur kos Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. 699 0499 ta e number di telefon. Aru Parking ta invita bo bin shop, bin shop den playa. Bo ta paga un kaminda na un parkeermeter y bo ta para tur kaminda den playa den parkeervak di Aru Parking. Kiko mas bo ke? Awel, e ora ei pasa na Aru Parking anto of na un di e parkeermeternan paga Y bo ta paga para kinan den Havenstraat, bo por para den den Windstraat, bo ta pasa banda di Radio Shack, bo por para patras di di La Moderna bay shop bo kona pa bo famia, pa bo mes, pa bo paña. Bo paga tres ora, ki men cuater ora of un ora, bo tin espacio pa bo move tur caminda y haci bo cos sin ningun problema. Esey ta cu Aru Parking. Primito Pest Control ta e raton matador, flit paden, flit pafo, Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Primito Pest Control. Nan tin insektisidanan, insektisida, den bòter kla pa abo mes hasi e trabou. Nan ta splika bo, nan ta, ora bo tin bo problemanan ku insekto, bisa nan kiko ta e problema, nan ta yuda bo. Tur esei ta parti di loke Primito Pest Control ta hasi. Nan tin un kiosko na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nacho na Dakota, einan e ta situá. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku dia diesnuebe di desèmber di nuebe or di anochi pa un or di mardugá Oxygen Cocktail Lounge ta bai tin Nos Ku Nos, Nos Ku Nos ku ambiente, músika live ku Nos Ku Nos e banda diesnuebe di desèmber di nuebe or di anochi pa un or di mardugá. Wak pa abo tambe tei p'e ambiente dushi. Kampion ta warda bo no. Mochi di mulato, pargo, piská kora di plato i tambe brazí. Bai buska bo piská na Kampion. Paskel, ki mas tin? No, ta su ora, no? Ta su ora. Bo ta tei tohe? Sí, trobe. Tro, Jesus, no, mi ta kere. Bo tin mal memoria. Nos ta pendiente pa mañan trese mas informacion pa bo. Awe den inicio nos a dedica basta atencion hunto cu Miguel Manzur na e reunion ayer anochi, of ayer den parlamento, caba ta den ora di anochi. Mañan nos entrevista nan. Mañan nos pasa awe, ne momentonan aki ta tumando lugar e reunion di suppletoire begroting, den cual e presupuesto di aña aki, binti 25, ta keda ratifica. Dus na fin di aña nan ta pasa e Por ehèmpel, awoki, mañan ta trata presupuesto di binti binti i seis. Anto yori den aña binti binti i seis bo ta bai mira ku unda bo a shift, kon bo ta drech'é. Anto yori na final di aña bo ta pasa e suppletoire begroting pa bo regla konan ku kisas bo a overhevel, pasa pa otro. I esei ta sosodé awe pa aña binti binti i sinku i su tras mañan lo trata e presupuesto di otro aña, di aña binti binti i seis. Ta dos dia pisá ainda. di reunionnan den parlamento di Aruba. Claro, awe nos ta komand'é tur e karanan ta largo, paso ayera ta tin e e strategianan politico, dus awe tur hende ku mira otro den kara bek i sigui padilanti. Bo a mira kon e relashonnan ta kontinuá awo despues di ayer. Esei ta awe pues repertoire i mañan e ora bo tin e final of e resu e presupuesto di aña 2026. Parse nan ke kab'é mañan mes. I ayer ayer nan a stroba Mike de Meza di bai selebrá su kerida mama hasi 91 aña. Su señora mama hasi 91 aña di edat pa kual nos kier a manda palabra di pabien pa e señora de Meza. Tur kos bon. Hopi aña mas di bida i salud. Ku dos or mas diesocho minuut nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djamars. Siman ki ta bai lihé manera nos ta ripará aki. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia i nos invitashon ta pa mañan bo ta huntu ku nos atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. energia cu ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di Pasco ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña ban celebre. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo cu nos curason. Luz ta briya den cada hogar, ta briya cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco. Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Aruba Airport Authority, conectando bo cu mundo. Yey! Mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bayenan, binkinan, no fayanan. Unda bo ke bay bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu of Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, kita plan. Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundo ta den bo man. Bo aventura ta start kine. Mundo ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama. Bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bayenan, binkinan, no fayanan. Awo ta bo turno pa comparti e magia. Saca un potret cu e persona cu abo ke conoce mundo cune. Skibi unda bo ke bay y cua ta bo aerolinea favorito y tag Queen Beatrix International Airport riba Facebook hunto cu e hashtag Mundo ta den bo man pa asina abo tin chens pa ta un di e ganadornan di Triple A su regalo special. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Ku Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Ku Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Catochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi, weganan di Kòrsou, gana un kachi Tur dia chèns di gana mil florin! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, a mira e luz ta bria. Pa conecta, Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta, rikitiki. Taka taka, ban conecta Sinti energia y alegria Cu Seita. Un bon Pasco y feliz aña nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas! Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Aru Parking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e.